I na wẹ ya go ghe owiẹ na, ọmọ nọ vbe to. Ọtẹn mwẹ na, ọtẹn. Wa jẹ ni a ghe wẹ vbe ida e. Lakota ma rre. Lakota. Ne wa zọ vbe owiẹ. O Isagi, ma be Isagi na, Isagi ya winna hẹ na. O Isagi, ọ wa winna, ma ọ ghi ma wẹ. Ne a wo owiẹ na, ya wa rhie evbare fo nẹ, ya die ọwẹ do tama wẹ ghẹ, ma rre nẹ o. De evba sẹ evba, I tama wẹ ghẹ, ivie family mwẹ gha dee, iran wa rre owa nẹ. Isi winna mwẹ, ke na winna mwẹ. Ye wẹ, mẹ i wa sẹ evba, isi winna ni, ya wẹ kpẹdẹ ya khian ya. Ọkpa wẹ ne evba ni. Wẹ, wẹ wa sẹ na, wa gha ma wẹ ne ọ mu ni ukpa uzọ na. Ẹ wẹ kpẹdẹ ya, kpẹdẹ ya winna wa. Nọ i wa kẹ, ya hẹ wẹ. Rẹ wẹ, mẹ ghe rẹ wẹ. Okay, mẹ khian ya ru, mẹ wa hẹ wẹ vbe uki ya. Rẹ wẹ, wa de dia. Mẹ miẹn ẹtin ya mu ugbo. Mẹ dia khian rre. Ya rre emwa nian. Ọnia yi mẹ die owa. Ya wa ru ikpẹdẹ a nẹ. Oya. Die owa. Wa khian yi owa wẹ ne ọ rre do hẹ. Ide a ya yọ. Iran gu mwẹ ru na nian. Iran ni gbe, iran ni gbe wa fi. Iran ni gbe zọgbe. Iran rọ. Iran rọ. Iviokoja. Iran wa bu. Iran rre wa gualọ iran rre. Ke iran wa bu. Ugbo ne mẹ gha mu ukpo na, ọ sẹ uwẹ. Iyẹn sẹ uwẹ. Mẹ ọnọ vbe sẹ uwẹ rhunmwuda. Ugbo uwẹ gha kpọlọ sẹ uwẹ. Mẹ na, ọnẹ na gbe mẹ, wa rhie ẹghẹ nọ. Iya, ẹwẹ yan, ẹwẹ, gbogbo ẹwẹ yan. Ẹhẹn. Ọmọ nọ kpọlọ, ya ye. Ni mẹ o, ni mẹ ye vbọ nian. Iyo na, wẹ lele ọvbokhan zọ nẹ vbe iyo wẹ, wa do tota vbe dia. Ma ya tota, keke mwẹ ya, ma ya tota zọ vbe iyo. Iran rre. Ọkọ na wa kue. Ọkọ yọ. Ye yo ko wa wa. Ọni yo ni. Ya kue yọ. Ọma. Wa ọvbokhan ni wa wẹ mwẹ gbe. Ọvbokhan ni do, ina ve ne ti yọ. Ina ve, ina rọ. Ọ di igho vbe a le evba rre. Ẹ yọ wa. Eni ma wẹ. Weso, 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 weso. Ẹ wa yi. Ẹ wa yi. Jẹ yọ ki ba ma ọtẹn gba mọ wa. Bo khian. I a miẹn egbe wẹ. I egbe do ma. Ẹ ye. Egbe mẹ ye, ya ẹ jẹ do ni. Wa yi wo sẹ. Wa wẹ khian kpa, ya wẹ gbele. Ẹ wa rẹ na nia. Na kota mẹ a te rre. Akugbo ghi khama mẹ ghẹ uwẹ rre, mẹ ma te uwẹ rre. Ẹ na wẹ ni sẹ dian. Wẹ si. Kọ, kọ. Wẹ si. Avbe ọvbokhan wo iwẹ wo. Ẹ yẹ ro wa. I? Vbọ ne uwa ya na wa die dian? Ibra gbe rọ. Ọni mẹ ma sọtọ. Ghe isi iwinna ni yi, wẹ ghe ọkpẹ ni ni kia winna wa. Ya ikpẹdẹ hẹ khian ya winna. Uzọla. Ikpẹdẹ hẹ ikẹ ya khian ya o. Ẹ na wẹ ni ma hia wa die dian. Ba do mu ugbo ba ẹ. U ma vbe sẹ ọmọ ba mẹ ya ye do wa ya na wa die. Ẹ na dẹ wo mẹ na khian. Ẹ ma tama mwẹ. Iye ma ta nọ tama wẹ na bi ye. Iye ma ta. Iye di, ẹ wo mẹ na khian. Iye alẹ na wo mẹ a. Ẹ alẹ ne wa kha. Ẹ alẹ ne wo, wa vbe odọ wa so wa. Wa de wo. Ivie tenant yo wa mẹ. Ivie tenant yo. Ivie tenant. Wo wa wẹ. Tenant rre. Ya rre evba, ya wa rre evba. Tenant dọlọ wa yi vbene nọ yan ye. Ya dọlọ yi ye vbe si a. Iye mwẹ, ọ ni wẹ, ọ ni wẹ, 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 ọ ye kpa wo din, ọ ye kpa wo din. O, iye mwẹ, no, iye mwẹ. Ọma. A ta uyi ọma. Mudia, ya la owa, ya rrie Satigbe, Satigbe, rrie Satigbe. Esa, ẹghẹ na ye kherhe. Erha mwẹ na mu mẹ gha rrie Ẹdo, ọtiọnrẹn ọkpa na te ma sa bẹ mwẹ. Ẹ i ghi rriọ ẹsẹ. A ye miẹn. Ya rrie Igbona. Ẹ wa bu ya, ya, wa, ya na fo nẹ, degbe a di vbe yọ. Avbe wa rẹn ghi gu ima rre na. Igue ẹre na, a i ru tare, tare, tare vbe igue. Ma. Vbọ tobọ ya wẹ nẹ rre? Yọ, ye, nọ miẹn ye. Baba. Gu wa guan. Baba. Dọmọ kherhe wa tie ẹbọ mẹ. I wa fian ye otọ rre. I wa rhie ikpa fian unu. Wa zẹ na gbe. Gbe, u wi mu egbe ne u ha ye ke ọdiọn wẹ. Ẹ o, baba. Ma. Ọmọ ne ọ khian gbe ni, a i miẹn wẹ ọnii ọ i gbe ye ẹvbo. Ẹ, o bẹghe mwẹ nian. Ọghe nọ, ẹ ti gbe mwẹ. Ọghe nọ, ọghe nọ. A lu ghẹ rrọọ ne ọmọ ne ọ ke do gre, kẹkẹ. Gu mwẹ mwẹ. Si a ma kọn, ọsọ mẹ ne je kọn. Ọ si a, wa wẹ mwẹ ma. Ya, ya. I ma khian re ota na. Wa re ota na. Ya, e ma fe viọ ke do ri ye ro. E corn beef. Ẹ wa gbe corn beef ọkpa na ya. E bread na ya ria, gbe ti ba. Ẹ ba rriọ, wẹ rri, wẹ rri, wẹ rri. Ẹ, ọ ghi mẹ wẹ corn beef ni wa ma, ye bread ya rriọ, slice bread. Ọ rọ. Baba mẹ. Gbe ti ba ẹ. Spaghetti ọ wa họn. Spaghetti ọ họn wẹ. Ẹ le spaghetti ni. Spaghetti ni ọ rri họ. Wọ wa ta ni, ọ ghi mẹ wọ jollof. Iran ya mu iran rẹn, mo kpa vbe ko rri yọ, wa yọ. Ọya, ya lọ. Ya lọ, ya lọ, ya lọ, ya lọ. Ba die, die wẹ khian, die wẹ khian wọ. Wa ladian, wa ladian, wa ladian. Wa ya lọ. Ai wa corn beef ni. Ai wa gbe corn beef. A gbe te yọ. Na wa ya rrie. Ya rrie. Ese na ba kia o. Ee. Ne uwa ya rre. Tota nẹ. Ọma. Kọ. Ma wa ghi ukpa wa ba, ọ yi ma fan. Nẹdẹ na, nẹdẹ na rre na. Ọmọ esusu, ni ma họn, wọ gbẹrọ. Ẹ o, nẹdẹ ma na rre, ya. Ma wa vbe wu ẹko a. Ma wa le wa gbera nu tẹ. Ma wa bẹghe ukpa wa ba. Ma wu ma dede vbe wọrre wẹ. Ẹ ma na wo ke. Ma ẹ na, ma do tuọ wẹ. Wa wẹ se, wa wẹ se, wa wẹ se, wa wẹ se. Wa wẹ se. Vbene ọ i je na, emwi ne ima nọ, a? Okay, di. Nọ rọ, yeah, nọ rọ. Ya, ebrẹdi vbe, ebrẹdi kẹkẹ, sardine kẹkẹ, fi kẹkẹ dore. Ọ igbe kẹrẹ gini, fi igbe. Wẹ ne unu do tu mẹ, mẹ ya rre. Fi igbe kẹrẹ na nẹ. Ebrẹdi ni ma vbe wa, viọ ni ma. Ma vbe rhie ebrẹdi ni. Fi igbe ẹka nẹ, ya rre do tu ọmọ na tu ni ya. Adeghe rriọ ghe nọ. Uwẹ ọ ghi ibiẹka. De nọ i khẹke ima nẹ ni wọn. Ẹhẹn, ba wẹ, ba wẹ rre. Ọ kẹkẹ uwa. Wa, okpẹn nọ ghi khuẹ khuẹ. Ọ wa rre evba. Ọ wa rre evba. Ọ wa rre evba. Ọ ye khian nọ. Kakabọ. Mẹ wa le evba ni de vbe uwẹ na ba, wa miẹn, ọ wa ye pẹpẹ. Ọ wa mu isẹ mẹ na wẹ ya ka sẹ gẹ sẹ evba nẹ ke a rrie evba ya du kpọkpa. Ọma, ọma, ọma. Ovẹn na tua gbe. Ọba ghe mẹ na ye otọ ni. Ota ọre, wa rrie evba ya. Vbe ọ te sẹ ota wa do kan, ma ho na wa. Ọ kan. Ọ kan. Na wa khian nia. Wa khian. Wa do. Obọ wẹ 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 vbe etinẹ. Aro wa o. Ẹko vbe iye ghi rre emwa, ọtuẹn rre. Ovbi iye mwẹ. Dede. Wẹ na ghe na. Iya. Uwa na vbe kere rhulẹ sẹ uwu ẹvbo. Ẹ vbe gie vbe ka wu igue vbe ye. Akpa igue vbe rre wẹ gbe. Ẹmwata. Hey! Ghẹ ne gbe wẹ mose. Kọ. Osanobua nọ. Hey, tota, tota, tota. Ọ mudia kere. Tota, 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 tota. Ọmọ wa dede na, ese wẹ ni wa zẹgẹ gbalẹ te. Ya na. Hey. Ah. Oyo. Egbe wo? Kọ. Eti aye na. Ese, ma ya ma. Egbe wo? Ma ya ma. Ọ. Kọ. Iwa eje. Kọ. Hi, eti mẹ rre owa nodẹ. Iran wa khama mwẹ, iran wẹ ọtẹn mwẹ rre o, ivbi ẹre, ọdọ ẹre, eya rre. Ah, a vbe emwa na gha fian. Na vbe ni tulẹ mu rre ni do nọ. Ovbi sunu ivbi iye, a i kpa owa vbe iwinna. Awa, Osanobua wa ni da. I ka vbe. Ah, Osanobua wa ni da. A ma ghe wa wa ni da. Ẹ o, gbe rẹ ọma sunu ka, ka, ka. Koyo. Awa na vbe iwinna. Egbuẹ ya. Iyo vbe iye ni. Iye. I vbe ghọghọ vbe rre. I vbe kun ẹvbo odọ vbe a. Do a tuọ wẹ, I wan na. Wa kpa na nọ. Uwẹ wa mose. Baba wẹ sẹ. Baba wẹ sẹ, bokhian. Iwẹ ni ji. Kọ a wa vbo. Awa mwẹ ladian. Ẹhẹn. A gha mwẹ ọdẹ esi, ọ ma gbe. Ọ ma bẹghe ni ghi ye. Ma ka vbe khama wẹ. Ẹgi kude rhan mwẹ mwẹ. Orhuan mwẹ ni ma gbe. Ọ mu mwẹ, vbene ọ ya mu mwẹ, obọ ne ọ ya mu mwẹ. Ọ mu mwẹ vbene ọ ghi ye. Osa wẹ sẹ o. Ẹdẹ gbe ka mu osi ba nene wẹ, ẹgi oti ba nene. Eyọ nọ. Sa wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ. Kọ. Ẹ o. Ẹdẹ ọmwa sẹ ọmwa sẹ vbe yọ. Awa. Awa. Sa wẹ sẹ o, baba wẹ sẹ. Ọsuwa yọ ọsuwa rẹ. Kọ. Iran rhie ukpo ba ukpo vbe isi iwinna. Ẹhẹn. Ne ebo te promotion. Gegege. Iran rhie nẹ. Ẹhẹn. Ọ ye ikpẹdẹ ya ya winna. Ọ ye ikpẹdẹ nẹ ya rẹn wẹ vbe owa. Erriọ nọ. Ọ ghi si unu, ma na do tota, ma na do zẹ owẹ. Ọ ma khẹke ne irẹn wa rre Ẹdo vbe odọ ni, vbe iran ghi wẹ do ye ikpẹdẹ nẹ, irẹn wa ya rre owa. Ọ na wẹ ne ima i di igue vbe dia. Ẹ na wa ma, de, ọ vbe lu uwu evba ni vbe ya mu ugbo. Wẹ ghẹ talọ, wa ma vbene uwa wa zẹ iro ni. Ọ yi ma de, ẹ ma guẹ vbe iwinna o. A gha yu, wa gha vbe mu ugbo vbe odian ni gai, a vbe miẹn ọghọe, iyan, ọghọe, ogi, ọghọe, ọghẹdẹ, ọghọe. Ah! Ọ yi ma de. Wa ta ẹse, wa ta ẹse. Kọ, iye mwẹ. Irẹn. Kọ. Kọ. Kọ, emọ ya vbo? Iran ya ma. Ẹhẹn, iran rre. Kọ. Sayawe! Sayawe! Ẹhẹn, maybe ọ rhie iyeke owa vbe odọ. Eo, baba wẹ sẹ o. Ya rre. Wẹ ma vbe khọ ọmwa nọ vbe ri. E baba, e baba nọ. Ọmọ o. Kọ ye. Kọ vbe mwẹ. Lamogun. Kọ ye, Lamogun. Eo, ọmọ o. Kọ ye. Kọ vbe mwẹ. Kọ ye. Kọ vbe mwẹ. Eo. Vbe jẹ kpọ ẹ. Vbe jẹ kpọ ẹ. Vbe te iye mwẹ ra, vbe te iye ima ra gbọn nian. Ọ do ghẹ ghe jẹ kpọ ẹ. Italẹ ne erha na sirri ọko, bread na dẹlẹ bread evba ni. Ne ọ kọnkọn sẹ rrọọ. Uvie eva ne ọ kọnkọn sẹ, uvie paper bag. Hey. Then u rhie esama, sardine, u rhie ọkpa, u rhie corn beef ọkpa ba ẹre. Na viọ gbe vbe. Hey! Ke, ke, ke. Hey, unu mwẹ, ayo, ayo, ya. Dẹdẹ a wan. Wa do do, wa do vbe sian o. Kọje. O, iye o, wa se vbe o. Kọje, kọje. Kọje. Gbere vbo. Gẹmẹ. Ọ sẹ ne dẹdẹ. Gẹmẹ. Ugba wẹ a de. Wa do mu jẹ na ugba wẹ. Emi ma. Wa ta emi ma. Wa nọ vbe dia nọ ya ọmọ be bo, wa ma kama nọ ri. Wa ma o. Ọse mwẹ. Amen. Uhunmwu na wa họn. Ọ gberra ọkiọkpa nene uwa ya rre ẹvbo na. Uhunmwu ghi vbe yi ma rre, ma rre. Ọni mẹ. Ee. Ẹdẹ wẹ, a miẹn ọse na, a miẹn ọse na gba khian nẹdẹ. Imẹ wa rre ẹvbo na ọkiọkpa dee, iseke ne uwa ye, oghe ni khin ra imẹ. Ọ ma he sẹ uzọla ọkpa ne ima rre na. Ọ ma he sẹ uzọla ọkpa, ya vbe te oghe ma wẹ a. Ma ma gba gbe ima. I ghi sẹtin vbe te oghe ma wẹ nian. Uwa vbe ghe mwẹ gha emwi. Ima na vbe rre ne ima vbe do rhie ọghe ima. Ija, ma gha emwi, ima gha emwi rhọkpa. Ebread ma vbe a gha. Ebread ne ọ kẹre ba, iye mẹ viọ na, mẹ gha ghe lu mọdia, mẹ ke bẹ uwa wa deba. Italẹ mwẹ rrọọ, ọdafẹn mwẹ a ye do vbe akhuẹ. Ọ wa dia, wẹ ne ọ wa dọ uwa viọ, mu hẹn tobọ mwẹ wa viọ rre. Eo, ẹdẹ gbe okhuo ọse mwẹ. Ebread. Iye ebread. Ebread vuọn nian, ọ ye ne wọwọ ni. Ni khua. I ya vuọn emwa na na vbe. Ọni wẹ avbe khama ọdafẹn wẹ wẹ ọ vbe ye do vbe. Italẹ mwẹ rrọọ. I ya vuọn emwa. I ya khuẹ. Mẹ a gha die odọ wẹ, ya dọ wẹ rre. Unu iran ya vbe a dọ wẹ, I vbe dọ wẹ vbe. Ija, vbe ọghọ mwẹ khian na vbe lughan ẹvbo. Wa wa sẹ ọghẹ, wa vbe dee, gha die ọghomwẹ. Italẹ mwẹ rre evba ni, italẹ mwẹ rre evba ni, ye, ye, ọ ma de kherriọ. Ya rre, ya rre do tu uwa. Ọ ma. Ya rre. O. Ka sẹ nẹ. Wa wẹ sẹ. Sister. Come, sister. Come, sister. Wẹ na tie sisi, ẹ kita wi my bag. Wẹ bẹghe kita yọ. Na ti wa kita la mi. Sister, come. Ọmọ kan ni gbogbo ọmọ na. Come, sister. La, excuse, ko vbe wẹ na wẹ do. Wẹ ka mẹ wọ kẹ do rre. Iyare wẹ na kẹghe na de, mẹ miẹn kẹghe vbe wẹ. Okay. Ẹvbo na ma ye ma da rre na. Wẹ ka miẹn emwi ya kẹ do rre. Sister. Mose sha. Mose. Mose sha. U mose gbe. Hey. Mose, mose, wẹ na mu ima mudia. Mose, mose, mose. Mose gbe. Ọma, wẹ sẹ. Udu mose, u mose sha, u mose. Ọ u na mu mwẹ mudia. Ọma na wẹ sẹ, ẹn ghi mose, wẹ sẹ. Dẹghe, ọkpẹ ni a rhie obọ yi rẹ, iran rhie emwi nẹ vbe egbe uwẹ. Gia kpa. Wẹ wa miẹn okhuo ne wa kẹ do rre, mẹ ghi gba vbe unu ẹn. Gia sẹ uki. Gia kpa sẹ. Mose sha. Ẹ na wa rọ ne ọ kẹ do sẹ mwẹ mwẹ. Avbe okhuo na kpẹ ẹvbo na nian. Ugbigẹ wa da mu nẹ, ya wa khian, I wa zẹ ya yan. Hai! Vbe ọmọ kpe hẹ. Emwi rrọọ nọ na. Emwi hia na khian khankan na, ikọbọ ekpini, ọ rhie mẹ, wa sẹ mẹ ya o. Imade. Wa sẹ mẹ ya o. Imade, inu agbọn. Wọ guan yan na. Wọ guan na, Imade. Iye do ya winna, uda wẹ nọ. I gha rre igho hia, I wẹ mu na. Ako ugbo mọ fifian nuẹn, I bẹghe I miẹn ighẹ. Ne a ko fian mẹ. A gha mwẹ igai, obọ ehia la. Ọ gha gbe ọghẹdẹ, wọ khian, igho ni a khian, I ma rẹn, u levba kọ rhie mẹ, ọ fo. Ẹ wẹ ta wẹ, igho ni ye rhie nuẹn, ọ ma sẹ ya wẹ emwi. Imade, inu agbọn. Nani? Wẹ. Ne u na wẹ igho ni ye ke do rre mu mu na. Okhuo ne u mu ye Ẹdo vbo? Okhuo nọ ni khin. Okhuo ne u mu ye Ẹdo vbo? Okhuo nọ ni khin ni nọ wẹ. Wẹ de wẹ mẹ do a? Uwẹ wa ye do. Wẹ de wẹ mẹ do. Uwẹ wa ye do. Imade, wẹ kọ gbọ ya na. Igho ya ni mu nuẹn, Imade. Iye, iye vbe ọ sunu na? Uwẹ khian gberra imẹ wa. Erha mwẹ ọkpa mu ugbo, ọ ye do ya winna. Ọ vbe a diguẹ vbe do mu ugbo. Vbe ọ sunu? Vbe ẹvbo na, okhuo ne ọ zẹ igho ne okpia. Okhuo, ọ wa rhie evbare nẹ, ọ wẹ emwi nẹ, ẹ i vbe iran mu unu. Okay. Ẹ i vbe iran. Ọ ma. Ah, ah. Erha mwẹ vbe miẹn rhie nuẹn, u ye vbe go, vbe ọ sunu, ne erha mwẹ ya gbe egbe wa. Oh, yotọ. Ha! Imade! A ya vbe da nọ ti fua unu ẹvbo unu khin. Ẹmwẹ te nọ kunu wẹ ladian vbe unu khin. U na rhie agbọn na ya mu erha vbe vbo. Wa deba ra. Wa deba ra. Ne u do nu a deba ra. Evbare ikpava ne u te re vbe ẹdẹ, u kpọghẹ ya rrie evbare. Ọ ma. U kpọghẹ ya rrie evbare. Ọhọ, sọfọ ne egbe ọkhe ra vbe ẹvbo na. Ne egbe ọkhe. Emwa ya gberra, iye dua, wẹ miẹn okhuo ne ọ mudia, ne ọ dẹ ọdafẹn ẹre ye wẹ ọ ma rhie igho ni. Yes, gu ye gua sia. Ye Imade, emwi u ta na, emwi u ta na, emwi dan na dia unu. U ya rrie na, u ma rinmwian mwẹ ye emwi u ta na na. Wa vbe yan uwẹ. Ma ya mẹ ọse mwẹ, ya rre ba, wa mwẹ. Imade, wẹ gu mwẹ gu nọkhọ wẹ. Wẹ, I rhie igho nuẹn, igho ya rhie mu ke do rre, obọ ye. Wẹ. Mu nọkhọ wẹ. Wa rre oha, mọ ka do ya viẹ, ne I wa tama wẹ. Ni sẹ. Lawa, lawa. Ẹ jẹ kẹ mi jẹ. Gbe ma khọ. Iye ni. Sẹ ye wẹ na, ọ na rhie ọza. Ọmọ ọkọ na rhie ọza na gberra vbe owo. Wa rhie egbe ẹre iyeke. Ẹhẹn. Erika ẹghẹ ọmọ sẹ. Erika ẹghẹ ọmọ rrọọ iyeke. Wẹ, uwẹ ke. Baba. 20 kẹ wo. Iran ladian ba. Iran rre. Iran ya miẹn avbe ọse ọre. Ne ma tama mwẹ. Ya tama wẹ ya ke. Ọgha, ẹhẹn, ọ gha ta. Ẹhẹn, ọ gha ta. Ah, ọba wa ya bu mwẹ die na. Wa kpa vberriọ. Baba, ẹghẹ ne iran ya kpa, ọ ma rre owa, ọ te tama wẹ. Ẹmwata. Iran vbe tama mwẹ. Ọ ma uwẹ rre emwa na. Rhunmwuda, ya gu iwe gun, iwe ne uwa rre emwa. Na osọ. Osọ wa gu ọsẹ ghe emwi o. Je, u vbe wẹ vbe da. U ma bẹghe vbene ẹvbo na kpọlọ sẹ na nia. Kene a khian nọ ẹre ẹvbo. I miẹn stone vbe ọghe ozigbo otọ ni. Ya kiss stone yi. Iye mwẹ vbe do vbe a khian vbe ẹvbo na. Stone, a yọn a khian wa. A yọn nọ, na rhie gọlọ rre. Ọ wa rre stone. So, igho ne ọ ya kie, ya rrie. Baba, wẹ sẹ vbe iye mwẹ o. Wẹ sẹ. Choke you. In fact, ebi ne ọ rhie ya khin na ya gualọ. Ọ wa rre uwu stone. Igho ni nu ya rrie nọ ya kie. Wẹ sẹ. Ọ wa kọlọ. Ẹ wẹ kọlọ ni gualọ jọ ẹvbo na. Ọ miẹn. Ọ rrie evba ni. Ọ vbe a fọ rẹ, iya rẹ ya. U vbe gba wa ni. Ọgbẹsẹ wẹ viọ a die owa ni ma ni mwẹ. Ya khian rrie evbare, ayọn khian ya rrie evbare. Hey, nene, ayọn khian ya rrie evbare. Ẹ na nọ kie stone wẹ. Yes, igho nọ khian ya kie ọrọ. Nene, wẹ sẹ, wẹ sẹ, nene, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ na hẹn iru na nia, iru ne uwa ghọghọ. Wẹ ni mẹ ya ghọghọ. Dada na. Ọghe ukpo. Ọghe ukpo. Ọghe ukpo kada. Ọghe ukpo. Ebo ekolo fia. Where you? Come here. Where my? Ya khian, ya vbe kpẹ, ya vbe rre rre. Gba o, gba o, wa mẹ. Iran rọ vbọ. Ma ọ, na ọ. Ire na, iran gha ru rhọkpa. Ẹnu a khu iran khian, ya lẹ abidun na khian, iran ra nọ emwi ne ọ sunu owa mwẹ. U zẹ egbe ni rre. Ya rre nẹ, ya gu iran guan, iran ni khian ya gu iran guan. Ma ọ, gba o khian sẹ o. Wa lele iran. Ite wa ka kuma ije bẹrẹ. Ọna sọ ya rrie evba itiri. Ma ọ. Kpe ni akeka, ni akpe, ni akpe gbe. Ma ọ. Kọ. Wẹ gie da rẹ ra. Wẹ wa. Kọ. Ẹgbẹ ma o. Ọmọ o. Baba, u de bread rre wa. Ee, họn. Gbẹdẹ a, erha na rhie 2000 naira kẹkan. Gbẹdẹ a, erha uwa khian agbọn na rhie 2000 naira kẹkan. 2000 naira kẹkan, ikpẹdẹ a. Iye ọkpọlọ. Ọkpọlọ, ọkpọlọ, oha mwẹ wa khian ya rrie. Ugbo wa khian yo, wa khian ya gualọ mwẹ. Oha mwẹ, ẹ wa khian ya rrie vbe. 2000 naira wẹ ọkpọlọ. Wa ne wa. Ma wa rhie 2000 naira nọ, a wẹ ọ ma sẹ. Mẹ o. Wa wa rhie emwi na kẹ do a dee. Ọ ma vbe tama mwẹ. Unu la vbe odẹ mẹ ne I do a wa rre ẹvbo na, wa vbe ru gbe. Vbene ima wa ya, vbe ima wa kpolo owa, eya na wa gbe iwẹn, ẹgui, ima na te ta wẹ, ma gha ru emwi fo, ma vbe ọtẹn mwẹ sẹ eke ne u ye. Ọ ma ghi gui, I mu ẹzọ fua, wa na wa wẹ, emwi ne uwa viọ ke do rre, ọ gu mẹ wa na wa rre. Ye wa ti wẹ. Wa wẹ, e sardine ni nọ rre evba, u ya mu rre kẹkẹ bread. Na mu nọ sẹ ma. Ẹ o, iya, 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 u ya wo na ẹ. U ya kha vbe sardine a? Ẹ? Erha vbe wo vbe ọ kha sardine. Vbe Ẹdo, e sardine, ima ya gha vbe owa ima. Ibiẹka, ọ rhie sardine, ima ya gha ni. Iye ya fi ugbe. Ya. Aya fi ugbe. Ọ gha rhie sardine be. Ẹdo. Iye ya mu wa ẹvbo edian. Ọma, wa ya rhie gu mwẹ. Ama, ne ya viọ rre. Wa rhie mẹ. Ẹdẹki, imẹ wa rhie ọghe mẹ. Ẹdẹki a ya rhie egbe ni. U de rhie evba kota na vbo? Ẹ o, ya wa rhie vbe ẹdẹki, I khu egbe pọnda. Mẹ wa gha ghọghọ. Wẹ sọ. Utagbe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹdo wẹ wa, Ẹdo. Okhian. Kọ. Emu o, eni ya ye. Kọ, okhian. Kọ, mo ya ibo wa. Mama. Kọ. Kọ. Emu o, eni ya ye. Kọ, okhian. Kọ, mo ya ibo wa. Mama. Kọ. Kọ. Emu ni wa rre na. Okhian wa, wa khian, wa khian vbe ọre, wa ya gha ni ye. Ẹmwẹ ne do rre na. Iye. Eo. Ee, a khian mwẹ ta ẹmwẹ ma mwa. U ma rere rre. U kpa rere rre ye. Ya vbe viọ unu ma e gua rre. Ya vbe si emwi ọkpa ye otọ kẹ wẹ gui. La, imẹ la. Mẹ ọ ghi uhunmwu danmwẹ. Yi, udu a ghẹ ni ne emwa. A mẹ ọ ghi uhunmwu danmwẹ. Ah, ẹ mọ vberriọ, okiekie, okiekie. Ọ ma, a miẹn egbe. Mu wẹ mẹ ọ ghi uhunmwu danmwẹ. I ma ka wu uhunmwu danmwẹ. Wa ghẹ ni fo. I ma ka wu uhunmwu danmwẹ. Wẹ, I sẹ egbe mẹ nian. Wẹ uhunmwu danmwẹ. I ma ka wu uhunmwu danmwẹ la. Ọma, la. Ọma. La wo wo, I ma ka wu uhunmwu danmwẹ la. Iji, ba vbe tie ọgọ mwẹ na. I ma gua rre la. Ah. Eva ne u wa lo sẹ a rre evba ya. Ẹ vbe ya kẹkẹ ne ọ ma ya ta nọ, igho mẹ. Eni wa lele wẹ ladian ne ọ ghẹ ke ne ọ wẹ eni igho ni a do guan ga. Eni igho rre na? 3000. 3000. Ya ya o. 3000 ma sẹ. Iya, iye o. Ma rhie mẹ ni. Igho mẹ, igho ba ne igho wẹ ni di ma rhie. Igho ba ne igho. 3000 naira. Igho ba e. Igho ba e. Igho ba e. Oge uya. Irie. Miẹn. Igho mẹ. Igho mẹ. Igho mẹ. Iye wẹ ni na gbe pa igho. obọ. Wa, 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 wa. Ya bẹghe ma, ya bẹghe. Ọmọ kia. Ya bẹghe ma, ya bẹghe. Igho ẹgbẹ ne ọ rhie mẹ. Igho ẹgbẹ ne ọ rhie mẹ. Ba de so e. Igho. Osanobua. Epa wẹ igho nẹ. Igho nẹ, igho nẹ, nẹ. Igho nẹ, 3000, eni, eni. Iye ya ya o. Ọgọ ma sẹ. 3000 naira. Ene wo ye ẹkpo. 3000 naira. Ye de ori ye ẹkpo, do fi yẹn rie. Wọ, wọ, mi na ye ẹkpo. Ẹ ye ẹkpo rhie mẹ. Ni de do. Ọ gha rhie. Iwi rhie. Rhie mẹ. Ivie. Rhie mẹ. Rhie mẹ. Wẹ rhie obọ yẹn kpugbu rẹ. Rhie obọ yẹn wu rre. Wẹ rhie obọ yẹn wu rre, ya de so. Ah, awẹ va gbinna, a ogia. Wẹ de mu wẹ. Wọ ne kpe na mu. Epa la, iran zẹ kpẹ. Iran zẹ kpẹ, ọse mẹ. Ija. E manage e. Ija. Igho na. 3000 naira. 3000 naira. Bọ kha tọ wọ ma te so, wa gu gbeni, wa gu miẹn. Wa gu miẹn. Mẹ te wọ sẹ 10,000. Wọ ma te so, wa gu miẹn. Manage. Ẹ ghe ye ko tu ja bọ ko. Vbene ọ vbe fi vbe yan na, ọ sẹ vbe miẹn, miẹn. Igho na. I rhie, I nẹ emwi ya ru. Wẹ rhie igho na. I rhie, I nẹ emwi, I nẹ emwi ya ru. Ẹ ma nia. Ẹ sẹ nẹ. Ya kpa nu ya. Ẹ manage ẹ. Ya. Na wa vbe ye bẹrẹ no, ọ wa bẹ fọtu. Ọ wa vbe gu mi ọnu na. Ọ na sẹ ma ya de. Ya khian. Ma khian. Ọghe, u na rhie suya. A rhie ọgọ kpọkpa yan ẹn. Uyinmwẹ kpẹ o. Igho mẹ. Ija. Uyinmwẹ igho mẹ mẹ. Igho mẹ mẹ. Igho mẹ mẹ. Ya rhie suya. Igho mẹ mẹ. Ọma, miẹn. A wa rhie 10,000 naira nọ, u khian do rhie 3000 naira. Wa ya. Ọsẹ mẹ. Iye ọsẹ ne ogha. Vbene uwẹ ma sẹ ni, ma ọsẹ mẹ ma rhie ọghe ovbi Hausa vbe. But wa ke suya e Johnson vbe ya. Ma i wa ya de su ye 3000. Ma i rhie ọgọ kpọkpa jọ. 1000. 1000. A rhie ọgọ ebiẹ ba e. Ẹni ki, ẹ 500 naira nọ. Wa gia. Ọ sẹ ne ogha ni a rhie suya. Ẹghẹ ye ya ya ya. Uwa ya gu mẹ tama ẹwẹ. Ya ta ọsẹ mẹ. Igbinna, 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 igbinna. Ẹ manage. Ẹ manage. Wa gbinna. Wa gia, wa sẹ ne ogha wa. Ah. Ne ogha wa. Wẹ ne ọ bu mẹ a de ni de ya mọ bu mẹ. Edo wa ye. Eni mẹ ne ye yi wa ni. Wẹ na gbe guan sẹ. Mẹ ho ghẹ ọ dọlọ egbe fi uwu. Orhogba vbe na yayi, ke na yayi. Ẹ na wẹ tama wẹ nia ghẹ, wa do miẹn ne uwa, ẹ na susẹ na. Igho ne imẹ miẹn vbe Ẹdo, ọ sẹ mwẹ ya rri evbare, ọ sẹ mwẹ ya ru emwi ne ọ rri akhi. I ru iwinna vbe Ẹdo, I ya die owa, I do mu ugbo, I mu ugbo, ne uwa mieke na rri evbare sẹ ẹse, ne uwa mieke na miẹn igho ya ru emwi ne uwa miẹn ru. Eni wẹ sẹ, iwa, a miẹn ẹkpẹlẹ mu mi vbe Yoruba khae. Emwi hẹn, emwi te mu wẹ na yi, imẹ khian kpa, Ẹdo kpa, I wa kpa rrie Ẹdo, ya wa sẹ Ẹdo, I wa mu aro ye iwinna mwẹ, I rrie emwa. Ao baba, vbe ọghọ ni wọ baba lahọ. Ẹvbo ni wọ, wẹ do rhunmwuda iye mwẹ, u do si ima ye igue emwa na. Rhunmwuda ima, ọ wẹ na sẹ usẹ na. Ọ saba wu wẹ, ọ saba wu wẹ. Ẹvbo ni, ya gu ẹre guan, ya tie ẹre. Ma te vbe ya, ma te vbe ya, ma te vbe gu ẹre guan, zẹ vbe emọ ne ọ biẹ. So far, iye mwẹ rrie, I ma rẹn ọse ne ọ zẹ vbe ore, de te ọ ghi zẹ ọse ọgbọn vbe ore, ne ọ zẹ ne ọ do ya je vbene ọ ye na. I ma rẹn, iye mwẹ na wa do si deghe deghe, wa do si deghe deghe, wa do rria, I ma rẹn vbene a ya gu ẹre guan ẹre, ne ẹ do miẹn do ta ẹmwẹ ne ọ ma khẹke ne I do tama rẹn, a wọrọ ovbi iye. Ẹ te ye vbe nana, I ma je unu agbọn ne imẹ rrie. Ẹ te ye vbe nana, I ma emwi ne ọ si ẹre ye egbe. Mẹ dẹ. Wẹ, ọ gu ẹre na. Ovbi ọkhin, ẹmwẹ ne I khian te tama wẹ. Ọ gu wẹ na ghẹ ya tie ọvbokhan mwẹ ovbe. Ọ wẹ ne I ru. I ma rhie igho ne irẹn nẹ, irẹn kue. Wẹ ghẹ egbe zẹ, egbe, ọ zẹ da vbe ru kẹn egbe so. Egbe a te egbe mu nẹ. Ọ ma rhie emwi ne ọ gualọ nẹ. Ẹn, ivbi ne I gele rhie igho nẹ. I na do nọ ẹre kpa. Efi ẹre wẹ khian. Nana miẹn ghẹ I ma rhie igho nuẹn, u kue ni, okhuo ne imẹ miẹn igho yọ uhunmwu. Okhuo, ni wẹ, oh God. De mi dun na hẹ. Baba ni ji mẹ. Ọ ni ji mẹ. Ọre nọ, de, izẹ ba ya. Ọba ma, owa na iye mwẹ bu mwẹ dee. Ma wẹ nọ owa na vbe na. Okhuo ne uwẹ mu igho yọ uhunmwu. Ọ wẹ ne u ka rhie igho ne irẹn nẹ. Do wa ye, do wa ye. Iye wẹ nọ. Ma wẹ ne u ya gu iye wẹ khọn. Ẹ gu ẹre khọn. De te egbe ọna ma mwẹ. Ọna ne uwẹ wa do tama imẹ na. Mẹ i rhie ọna vbọ. Ẹo. Okhuo wẹ mu gọjọ hu. Wa na miẹn egbe ọre. Sia, iya, ẹmọ, u de tama ọna na. Ni ma tama wa ya. Ẹbọ ke wẹ, ọkpọlọ ke wẹ. Iwẹ ni wa tama nu wẹ, ya, inu wẹ ye. So that a gha ta ẹdọ vbe. Imẹ vbe ya gu ivbi ẹkhọn. Sia ye nọ ye. Mẹ gha kpa na ya ta Ẹdo, wẹ ghe emwi hia ne ọ sunu na, ne irẹn ru na, ọ sẹ na wẹ rre. Ẹ o baba, vbe ọ ghẹ do ni vbọ ne uwa ya tota yi ni, wẹ ghẹ dede te ọ ghẹ do ni. Wa ya tota Ẹdo do ni, wẹ khian si ima na vbe igue. Wẹ na vbe ni je vbe ji na nian. Ne ima ya rre obodọ uwẹ na nian. Ne ima ya tama wẹ emwi ne ọ ru ẹ ma, emwi ne ọ ru ẹ ma. Uwẹ tobọ uwẹ vbene ọ vbe ya ru ima rẹ. Do ni wẹ khian si ima ẹre na. Ma vbe, irẹn ta. La baba, ma ya ye vbe gu ẹguan. Ke imẹ ko vbe iye, ma ye vbe ya, ma ye gu ẹguan baba. La ọ. Egbe wa wọ mwẹ. Rọn bokhian. Isodọ wẹ odọ, ma ro wa ena tama iran wa rre, u ya do miẹn. Baba, ọ ya vbe rhie uwẹ yan uwẹ na. Ẹ ma ni osu. Wẹ ẹ ro rọpa sunu rere ọ. Sokpan, emwi ne ọ tuẹn, vbene ọ tuẹn ya yin, iran ọvbokhan mwẹ ghi ma de ye unu agbọn. Vbene a yin danmwẹ, ẹ i ru unu vbe. Vbene ọ ta ghẹ, u ma họn, emwi na ya sunu. Wẹ vbene mẹ ye hẹ, wẹ vbene ya winna hẹ, vbene ya lo ugbo, lo gho do le hia. Na miẹn wẹ, evba i ru uwa mwẹ na. Kakabọ. Iwinna vbe do. Iwinna vbe do, u rhie ibiẹka na nọ, u rhie iran nọ. I ya winna, I ya rre, igho ya ni miẹn, okhan mu na. I mu ugbo. A khian wẹ dẹ o. A khian, a liga i khian o. Obọ ya. Vbene I ru sẹ, ọ ye wẹ ima hia. Ọ wẹ igho ni rhie ni ne ya le evbare, ọ wẹ ma sẹ. Ọ wa gu mwẹ khọn, ẹdẹgbẹdẹgbẹ ọ ya gu mwẹ khọn. Na do a hẹn emwi ma vbọ re. Ọ sẹ na gu ẹre talọ, na gu ẹre talọ, na gu ẹre, ne I do tama wẹ. Ne u vbe tie ẹre gu ẹguan, wa ghi wa vbe gu ẹguan, wa ghi họn. Na egbe na, I na wẹ, I na nọ dẹdẹ wẹ, ne I wa fi yan vbe mu nọ, ni wua, ne u ke ẹghẹ yo. Orhuan mwẹ lahọ, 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 gbe ibiẹrriẹ, ivbi ẹdẹ ya kpita wọ, wo ghi ọmwa si egbe na nọ guan fo. Ovbi iye mẹ ọ wa duọ nana. Iye ma zẹ ọmwa. Iye gu ọtuẹn guan, ne ọ vba ye ẹdẹdẹgbe, ẹgie erha mwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Ẹkia ọ ma rhie igho niẹn, ọ ma rhie igho niẹn. Erha mwẹ ọ rre ọka, ọ rre ekpa, ọ rre ubi. Erha mwẹ wọ na, erha mwẹ wọ na. Ne ọ ya gbe erha mwẹ wa. Itẹmẹtẹ mẹ. Itosa. I ghi ya guẹguẹdẹrẹ ọmwa rẹ, i ghi ya guẹguẹdẹrẹ. Ọna, ọ dan ta sẹrriọ wẹ, ọ wẹ evba ni ma ni, ele ni ma ni, ni na rhie igbava ni ma, ọ wẹ ukpukpa ma khian ya rri evba. Ẹ dọta, ọ wẹ mẹ. Ẹmwata. Ẹ dọta, ẹ dọta. Iye ẹvbo ni. Iye ẹvbo ni. Ye ro, ye Ọlajaba. Iye Osanobua ni. Ẹ dọta. Ọni ovbi iye mẹ. La. Iwinna rẹrẹ ne uwẹ winna vbe do, ẹsọ gbanyan iwẹ wa miẹn. Ighẹ vbene a ghe mẹ, ẹ na wẹ tama wẹ. Ọkpọn Osanobua wa hia bẹghe. Ọkpọn Osanobua bẹghe. La gu mwẹ guẹguan. David, that's one of his wife, iye mẹ na. Ima ẹ, ima ẹ. Orhuan mwẹ la wo wo, la gbe ibiẹrriẹ, la o, la o. Ima gbe, wa la o. Iwẹ ne uwa vbe họn, ne u họn, ne okiekie ne ovbi iyuẹ do. Ye ọna ghe la rere tie ẹre, ọnọna ọ tuagbe ikua bugbe vbe uwọnmwẹ arhu awọ miẹn. Ẹ ma ta ni. Ije o, eke ne ọmọ na vbe do guan ladian o. Wẹ si, wẹ si. Wẹ si, wẹ si, wẹ si. Ovbi mẹ, ovbi iye mẹ wa suffer wẹ. Ọ wu kpa vbe ẹdẹ ya rrie evba. Ẹ dọka e. Ẹ dọka e, ma sẹ ba, ẹ dọta. Ẹ dọta ẹ ma na. I ma ghi o. Ọma. Ọma. Ẹ ta ẹ. Wẹ inu wa o. Ẹ o. Lahọ. Dọrhu, de ke ne ọ yo, de rre wa ya tie ẹbọ. De. Ẹ tama, ẹ tama, ẹ tama. Ya miẹn ijo safale. Ẹ tama wẹ, ẹ tama mẹ ke nọ rrie, ọ khian kpa wẹ, ẹ tama mẹ ke nọ rrie. Ọma, I ya dẹ gbere do miẹn, I ya do gbe udia nọ rriọ. I ya do gbe udia nọ rriọ because u ya ni ma gbe. Orhuan esi esi wẹ ki. Ovbi iye mẹ wa, ọ ye unu kpa mi si kan yan wẹ. Maybe a mọ si ọ vbe nọ mẹ vbe a mọ sẹ ni khuo ne khua khua khua. Maybe iran vbe bọ udia ne ọ ma gba na. Ẹ ta lọ ma mẹ. La ya, ẹ gui rọ, la ya, ya gui rọ nọ mọ. Teta, teta, pa, gẹrẹ. Amuso dọgho. Ọ ya mwẹ a dee na. Ọ ghi mẹ ra. Mi ọe. Ya wẹ ne I ka rrie owa nẹ, iran tie. Ẹ ye na. U ma mwẹ emwi ne u winna. Ẹ o, mẹ mu ẹdẹ iwinna, mẹ mu ẹdẹ iwinna. Iran gu mu ẹdẹ iwinna, ẹ ma vbe to. Mẹ late yi iwinna. Ẹ ma vbe to ghe yọ ma gbe wẹ. Te nọ. Ẹ ma ta vbe ni, sokpan, vbe te iwinna ima, but so vbe wẹ vberriọ, ya wẹ na rrie owa, rrie owa nẹ. Uzọla ọkpa, uzọla eva, mẹ ya vbe do tie wẹ. Mẹ khe ya nẹ wẹ ne a rre wa mẹ. Osa ne ọ khian tie wẹ o. Isẹ o, isẹ, isẹ tẹn. Isẹ tẹn. Ẹghẹ ne u na mwẹ iwinna. Ọghe ọvbokhan. Ha? Ọ ye lọghọ. A ba ẹvbo emwi iwinna ghi rrọọ. A khian khian na ẹ. Ẹyẹ ma ghi iwinna ghi rrọọ. Ọ ghi iwinna ghi rrọọ. Vbene ọ vbe miẹn, ọ vbe rrie. Ọ wẹ ghi ye ẹtin o. Ọ vbe ma vbe rriọ. Ya ma gbe egbe ọmwa rrọọ ọvbokhan mwẹ. Ẹnẹ a ti iwinna o. Emwi ne u khian ru, ọkhọn ne ọ wa lele uẹ gbinna, ne ọ lele uẹ khọn yo khọn rre, uwa ko ne ukpọn wa rrie ọghe osin. Ya wẹ ye, ya wẹ. Ẹ gue dede ta lẹ mwẹ. Mẹ ka gue kọ, mẹ, mu emwi ni ka ye na. Mẹ gue talọ. Iran wa jọ talọ. Ẹhẹn. Ọ ta ya bẹghe, ya bẹghe, irọn ta, ọ ma ghi ye, ma ghi ti ziẹn, ikpa rre ọghe osin. Eri wẹ. Iwinna ye rrọọ, iwinna rrọọ nian, u mu ugbo ba ẹre, ọ ye lọghọ, a ba ẹvbo emwi iwinna ghi rrọọ nian yeye. Ikpo ni khian do mọdo akpọlọ. Eyi mu ni kherhe kherhe ka mu ni, ọ wa kpọlọ ni, na ya mu na, ọ na si ma ya rrie evbare. Osa ne ọ rhie ẹtin nuẹn. Isẹ. Osanobua ne ọ gian vbe tie wẹ vbe nene, tie wẹ vbe ni si na. Isẹ. Kevbe kevbe ne ọ rhirhi uwa gun ukotọ. Ye egbe wẹ ọzuọ nẹ. Ọma. Wan. Ye egbe wẹ ọzuọ nẹ, I wẹ ne I do tama wẹ. Wan. Kọ, kọ. Osanobua ne ọ gian tie wẹ o, ẹgbẹ nẹ, ẹdin ẹgbẹ nẹ, ne u ma gian tie wẹ, gian tie wẹ. Ye. Kọ. Ibiẹka na vbo? Igbo. Irẹn ghi vbo? Ọ vbe emwi ne ọ wa, ọ vbe lia khian. Osanobua. Ọ te iwinna. Ihẹ ni khin, ọ gha si ọga ye si. Iran vbe nẹ, si ọga ye si ẹre. Ughẹ mẹ ghe, ughẹ ghe. Wa mu nẹ te ghughe, ma mu nẹ. I mu nẹ. Ọ rhie okhuo rre ikpin. Ẹ nọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kọ. Wẹ sẹ. Ọma. Yeah. I miẹn wẹ nẹ. Wẹ sẹ. Ya so wa. Ghẹ o ẹ. Ẹ o, mẹ yo. Ẹ yo, ẹ o, ẹ ye ye. Ẹ ya o yo gbe. Ẹ, ọ wa vbe, wa vbe tuọ. Ẹ yo nọ. Kọ vbe iye mwẹ. Wẹ sẹ o. Kọ. Wẹ sẹ, wẹ a do. Ọma. Ya gbọn ye. Mẹ wa na kẹna. Igho. Erha miẹn ọre. U mẹ na ye na. Mẹ winna sia. Ne a da obọ ye iwinna. Ẹ wa ye. Kẹkẹ na miẹn ne igho ne na rhie. Ne iran da obọ ye iwinna, ọ wa ye. Ne u koko ye otọ, ne u rhie ya azigho vbo. Azigho. Mẹ rhie igho ya azigho a? Ebe ya rhie igho mẹ vbe si. Ẹ ya rhie igho ya rhie igho ya. Ẹ o, a wẹ na kele ta ya. Igho ne imẹ di ne uwẹ ya ki store, ne u ya khin. Akpẹdẹ obọ ne ọ mu igho gbele khin. Igho ni na, vbene ye na nian, a ya ni a rhie evbare. Ghẹ ya, ghẹ, uvie eketa yan a ju wa, I ya wu evba. Ọgọgọ, ogha, ogha, ọ rre evba. A ya gbe ẹvbo. Eto a ta fo, obọ ne ọ mu ikẹmwẹ. Obọ ne ọ mu ikẹmwẹ ne ẹvbo khin. Iye vbene uwa wẹ ẹvbo a, ẹ wo si ne ẹghẹ yo a, ku wẹ ki wa. Wa si ne ẹghẹ yo. Ya khian ye ti gu ẹgbọn gẹ. Rhunmwuda wẹ ti gu mwẹ guan. Orhu eva a tie uwu, ọ i kun. U ma rhie igho mẹ a na, ma i ru a, igho mẹ. Ma i ru ẹ. Ẹ ma i ru ẹ. Ma i ru a, igho mẹ. Ivie ya mi o. Ne orhu eva na tie uwu, ọkpa khuẹnnẹ. Orhu eva a tie uwu, ọkpa khuẹnnẹ uwẹ ta ni, wẹ ọ khian khuẹnnẹ. Okay. Wẹ, ọ khian khuẹnnẹ uwu ni. Right. Then uwẹ ra ne unu ne ma ru ẹ. Ẹhẹn. Nọ ẹ. Wẹ wẹ ne ọ ru ẹ, ne ọ ru ẹ, ne ọ ma ru ẹ, ne ọ fi uhunmwu ẹn mu nuẹn. Ẹ. Wa ghi. Kọkọ gha fi uhunmwu ẹn mu nuẹn nẹ, u ke do rẹn wẹ ọ ru emwi nuẹn. Okay. Ọ na rhie igho nuẹn, u ya kie store, ọ na kie store nuẹn, e store ya ghe ne ọ vbe kie store. E store ne ọ kie nuẹn, wa ya ru. U ma mwẹ emwi u ya ru. Wa ẹdẹ wa gbe okpa, u rhie store. U gha sẹ store, evbare na dẹ ye otọ, na le ye otọ, ọ khian ya ẹre. Ne uwa le, u le o, ne uwa vbe le, ọ khian ya ẹre. Ekpọnmọ a rre, rhie ekpọnmọ yọ, rhie saki yọ, rhie ring yọ, eke ya mwẹ ọre miẹn owo, ne emwa vbe ma rẹn, wẹ hẹn ya, uwa, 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 Ayọn ghi ru wẹ. Ayọn ghi ru wẹ. Ọkọ ghi ọkọ ma ma wẹ. Iwẹ sẹ ọkọ ma rẹ ti ha. Oh. U mẹ ti ha. Ẹ bọ mo ya. Ẹ bọ ri igho ladian, ọ ya a sẹ sọ. U mẹ ti a sẹ igho sọ. Wẹ wẹ ni ma o. Ekhue ye bu ẹ ya sẹ igho rẹ. Igho rẹ vbọ die wa ya. Odọ kpẹ khian ye uwa eva la. Wa ye o wẹ, evbare ẹre ọ ne uwa vbe na. Ọma. Vbe ọ vbe ra nọ rọ ni. Ọma. Wẹ wa sia. Wẹ o bi dọnọ vbiẹ wẹ, ma rẹn vbene ima khian khian vbe ra ẹre. Ugbẹn wu ye mwẹ la o nẹ, e da fian o nẹ, e tẹlẹ nẹ rọ. Ọmọ ni wa gha te wo wa na miẹn. Ọma. Wọ siẹ. Sita, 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 sita. Emwi rhọkpa o. Ine ma. La so sa na na igho, o ha ye bu e. Igho, igho, igho si. Mẹ, okhuo mẹ. Ọ ya, ya khuẹ mu wọn na. Ya khuẹ wọn na. Baba, wẹ wa si a. Ọma. Wẹ si ji mẹ a enu mẹ. Ọ ye bọ wa. Ọ ye bọ wa. Ah, ye bọ sunu, isọwọ ma khuẹ nẹ. Ya. Ma de nu agbọn. Ọ ghi dẹghe a wa tuọ, ọ ma mu ya khuẹ nẹ. I ma khuẹ nẹ, rhunmwuda, unu ni khian ya gu ẹguan, ọ ma khẹke ne I ka ya khuẹ ne iran. Wa gu ẹguan, wa gu ẹguan. Ẹguan, ẹguan, ẹguan. La owa, u rhie ighe bazabaza mẹ, rhunmwuda bazabaza ma khian ya lele aro ta. Bazabaza. Emwi mẹ ka ẹghẹ vbe ototọ ukhuẹn nẹ ne ọ ma khuẹn. Baza, baza, bazabaza. Mẹ sẹ ye bazabaza wa na yi. E bazabaza wẹ kha na. Ni mẹ ya rhie bazabaza. Iye kherhe, iye ọ gha dẹ kẹkẹrẹ ghe ni. I kue ni agbalọ ni. I kue ba vbe, ni ma vbe fẹ ko do ẹ. Ọ ghi rhie ni, ba vbe do ẹ ghe ni. Mẹ gba sẹ na, mẹ ni bazabaza. Baba, wa tie bazabaza. Ẹhẹn. Mẹ ma vbe bazabaza. Ehe nọ. Eni ya, ọ vbe ya gbalọ hẹ, ya ye emwi gbalọ, gbalọ, gbalọ. A rhie ye uwọnmwẹ. Ọ ghi rhie ne emwi mwẹ. Wa rhie bazabaza. Bazabaza. Mẹ sẹ do ẹgi ma. Ẹ o, ọ ghan gbe. Uwẹ ghọghan. Ọ na ya dọ evun ọkpan, orhulẹ ma khẹkhẹ ni ye. Ma gha rhie bazabaza ne ẹvbo ta na, ovbi a rre ma vbe rhie pepper soup. Iya, pepper soup bazabaza. Wa gu mẹ unu ghe. Wa gu mẹ unu mu inu hẹ a rhie pepper soup ghe bazabaza. Because mẹ vbe gbe ni. Bazabaza pepper soup. Ya miẹn. Ọni ọkpa vbọ. Je vba sẹ ra vbia e. Ọna vbọ. Ẹ o. Bazabaza. Wẹ de khuẹrin. Sẹ ra vbia e nia. Sẹ ra vbia e. Baba, ẹsẹ dẹ fi ẹmwi. Iya, ihọn mwẹ. Ẹ fi ẹmwi, ne do wu ju ọgbọ, ne do wẹ ọgbọ vbe okhan wa. Ẹ, wẹ si. Ekhue mu wẹ. Gbe wa guọ mẹ. Ekhue, isekhue ọkpa, gẹrẹ arọ wa o. Wa tama ẹ. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, wẹ ọkpa rre idunna, wẹ ọkpa rre ẹvbo na. Nọ ẹ. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, wẹ. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, I ma de wa vbe okhan, I ma de wa dafọn ẹ. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, I ma de wa dafọn ẹ. Ekhue mu wẹ. Ẹ tete wa te ni yi ẹ ye, ọ ne ikhin ni sa. Mẹ wa fila kan gbe. Wọ siẹ. Mẹ wa fila kan gbe na. Wẹ ọ siẹ, eni ya ne wa rre otọ na. Mẹ ẹ wa fila kan gbe na. Je, ne I vba tama wẹ, u gha dẹgbe dera mwẹ je vbe owa na. Ugbẹn ọkpa ni a gbu ẹ. Tama ẹ. A rhie igho nọ na mẹ ju ọnu. Ẹgbẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ sia, ẹgbẹ, wa ẹgbẹ, wa ẹgbẹ, wa sia. Italẹ mwẹ rọ. Rhunmwuda do ya ẹkpita wẹ, ẹ dẹ ne ọ khọ kpia, ọ khọ kpo. Ẹ na, ọ te ya khẹ mẹ. Uvbi ẹre na kpa ẹ. Ẹ na khẹ mẹ. Wa ghi bọ, ghi bọ, ghi bọ, ghi bọ. Baba. Wa wẹ sẹ, Osanobua wẹ sẹ. Wẹ sẹ na viọ egbe imọ na mẹ. Wa wẹ sẹ mwẹ. Baba. Wa wẹ sẹ. Baba, ẹ dọti wa, dọti wa ni nọ nẹ, ọtẹn wa nọ kpia nọ nẹ, ne ọ ma rẹn egbe ni, ne ọ zua ni. Ọ mẹ ba. Yọ ka dọgbọn, yọ ma ru rre na. Ọ ma ni hian. Wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ. Baba. Ẹ o, ẹ o, emwi rhọkpa. Yo, yo. Kemwikemwi ne I ye mwẹ rhirhi ru ẹre, wa mu ẹvbo orhiọn wẹ ma gu wẹ rrọọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. A ghi ma o. Ee, wẹ sẹ. Wa kẹla wa. Wa kẹla wa. Wa kẹla wa. Ibọsabọsa. Ekwe ibọsabọsa. Ọ egbe vbe vbo. Wa rhie ẹre ovbi ba ẹre. Ibiẹka ni. Ẹ do wẹ egbe ma khọ ma tobọ ma. I ma kẹ ne iran gha ghe. Ọse mwẹ, eni mẹ wa họn vbe ẹvbo ne ọ gbobọ gbunu ya, a khian vbe odẹ zẹ, ẹmwẹ uwa wa wẹ iran ya sinmwi. A khian vbe odẹ ugbo, ẹmwẹ uwa wa wa wẹ, a ya sinmwi. Mẹ mobọ sunu vberriọ ni. Ẹ do wẹ mudia khẹ mwẹ, Esanatu. Ẹmwata. Iran ni ma eghian ni, iran ma ẹmwẹ. Iran ru ẹre, ne kherhe ne iran ye họ viọ iran ta. Osanobua. Ọ wa sẹ nọ. Ne ọ miẹn ghe kọlọ ne ọ wu yan ọdafẹn. Ah. Ẹ nọ. Ugba ọdafẹn wẹ ni, ọ ma khẹ ọmwa ni, ighẹ ọmwa ne ọ vbe mwẹ ekhọe na ya wọ. Ọnise. Ọkọ ne ya ẹsin wẹ ta ghe egbe vbirrivbirri. Ẹ wẹ rre, a owa mwẹ. Umosa o, ne Mose khọ, ẹ ne ọ gha owa mwẹ. A ru imẹ, ẹdẹ ne mẹ gha ye ugbo, iran ghi gae. Usẹn ni, a wa mwẹ a khian ni wo mẹ, ke imẹ ke imẹ gha ni viọ khian, ọ rhie 5000 naira. Iye, ọna ọtọ ya. Ẹdẹ ne mama dede yo ye ye, I ga i rrọọ, ọghẹdẹ rrọọ, iyan rrọọ, emwi rhọkpa rrọọ. A wa ne a khian rhie igho mẹ, ọ rhie 7,000, ọ vbe mẹ ne imẹ ke. Ọ wẹ ne u ya ru? Wẹ ya kha vberriọ. A wẹ na, a ma ta ladian, a ẹhẹn. Ọ ghi mẹ, vbene I wa tota na. Ah, ọ na gha wa mwẹ o, yi ọghẹ. Ighẹ ne ima le vbe owa ni, ighẹ ma kan owa mwẹ yi. Iyan ne ọ rrọọ, ọ ma kan rẹn. Emwi owo ni kherhe ne ọ gbe, iye vbe fi ru yọ kherhe ena mwẹ. Wẹ vbe rhie mwẹ, ẹwọ wẹ to wa gbe. Ivbe, ẹ wa ma biẹ o, a wa o, Osanobua la o, mẹ ọ yan ya o. Iya, ke mẹ ke ivbi mwẹ, wa eme, wa ke uwẹ ke eme ha. Ọ wẹ ne u miẹn 5,000, wẹ wẹ ne u ya dẹ. E fridge nẹ, ne ọ ma wo, ne I wa emi. Imẹ ti zẹ. A do da ofiugbọn wa. Isẹtin. A do dẹ ẹn na ni a tie ẹse ku bian vbe evba. Isẹtin. Uwẹ 5,000. Evba ne Maggi ye, wẹ hia o. Ọna gugu ọnọ na wẹ na wa fuẹn. I ma rre nẹ, I ma kene ma ni pe ma so na. Wa rre o. I rre nẹ. Ẹmwata. A gbere ba. U gha ye ziọn. Ọ wẹ kẹ na na gia na kpa. Ọ gia na. Ọ gia na wo. Ọ ghi tae o. Eni mẹ i, eni mẹ tama uwẹ na. U gualọ ne uwa khian emwa agbọn wẹ. Rhunmwuda, a wa wẹ mu wẹ o. Isi iwinna ne ọ da, a wa wẹ na winna ni. Ọ te iye mwẹ na winna, evba na zeki. Ọbọ wa kpa ye Siloko Road, egedege nọ. Tama. Ọbọ kpa ye Sapele Road, egedege nọ. Ne ọ bọ ye Sakpọnba ne ọ rrọọ, wẹ gha miẹn ọẹn. Ọ ghi si egedege yi eke, ọ na do si eva ne wọ ye odaro. Ọ na ghi gha bọ vbe ọpa Erediawa. Ọnii, ọ vbe kan ẹn, ọ vbe gbe ne iran tie edẹkin, a vbe wẹ yọ nẹ, a ma i si ẹghẹ odukhunmwu, ọ ke i zeki. Igho ne ọdafẹn miẹn, wẹ jọ ẹghẹ, owa igbiagia ne iran tie hotel, ẹ ọ na ya mu yo. Evba mu yo. Ikẹtẹ wẹ tọ wọ khuo wo. Rhunmwuda, ikpẹdẹ iyan ne ọ gbe vbe odọ ni, ikpẹdẹ eha ya ye iwinna. Ikpẹdẹ ne ogie nẹ, owa igbiagia. Mẹ wa miẹn owan ne ọ wa tama imẹ sẹ vberriọ wẹ, owa igbiagia na wa miẹn. Ọ wa lele khian. Iran wo gha si pepper soup ye ọkpan. Pepper soup rhie vbe unu ẹn. E bazabaza ni ne ọ si ye ọkpan ni. 5,000. Vbe ọkpa. Hey! Ne iran vbe ibiẹka ikhuo ni ya wọn ebiẹ. I ka khama wẹ ghe te ọ mu wẹ ru. Ọ ghe sẹ mwẹ do ye obọ yan wẹ, ọ gha lọ wẹ. Ọ i ma wẹ kpẹbọ ma wẹ wọ, ọ wẹ do rhie rhie, ọ ma rhie unu rhie fua. Ọ wa bu ọmwa die, a yayi. Ẹ i nọ rọ ọmwa nọ. A do vbe si ugbo sikẹ do wa. Emwi ọkpa wẹ ni tama wẹ. Ọ gha rre. Ẹ khama ẹn ghe ne ima khare o. Emwi ọkpa i ru khian ru ni ma. U gha wẹ ni. A i vbe mu ne rent nian. Igho wa wẹ ye rre evba. Hey. Imẹ ọnọna na, igho ne ọ viọ kia vbe ikhuo ni. Ọ ma viọ nẹ, ma ma wẹ ya wu. Ẹ ma ma wẹ ya do miẹn ọmwa, ẹwinna rẹ vbe do miẹn ọmwa dẹ. Wa vbe gha khọn yọ o. Wa wẹ sẹ, ma khọn yọ. Ma ghi avbe sẹ odogbe. Ma, this is the boy that came and boy. Kọ. Ẹ, wa kẹ sẹ. Egbe ọna uwẹ ye, uwẹ ne ọ te ye mose mose. Ọna bọkọ bọkọ. Ẹ, ọ ghi dọn sia mua. Gia kpa gie kpa nẹ. Hey! Ije! Ije! Ah! Iye ne ọ do a kọbọ vbe ekpini ni mẹ vbe owa. Ena, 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 ena. Ena, ena, wa, wa, ena, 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 Owa, ya wa, we, we, we. Idigode, idigode vbe a lera ẹmẹ. Idigode do di ẹmẹ, ọgwe, ọgwe, ọgwe vbe ẹrọ. Ọgwe, ọgwe ku mẹ rọ. Ebe, mo wọ vbe. Iyo, wẹ ko wẹ rọ. Eyo ka e. Ẹ ma sa. Awọ mọ. Lala mọ. Kọ. Wọ sunu, wọ sunu. Ọsẹ, ọsẹ, kọ. Ọwẹ ivie vbe ni, ẹna wẹ vbe ẹro wa, ọ gha rhie kpẹlẹ vbe ọgẹ vbe agiẹ ogho na. Ima, ima ni ko rhie vbe ya. Ọ rhie vbe ni, wẹ vbe ẹro wa. Ima. Ẹhẹn. Ọ rhie igho mẹ, igho ne ọ rhie mẹ, ma ya sẹ, ma sẹ kuẹ nia, ebe kuẹ, ebe kuẹ, igho ne ọ rhie mẹ. Ẹ ma ta, igẹ erugbo, iyan, ọghẹdẹ. Wọ kpa vule ya viọ la wa. U ma rhie evbare rre ọdafẹn, evbare rre ọnua ya, igho rre ọnua ya rhie evbare. Ọ ghe kue rọ, yẹn. Wẹ wẹ. Ukpẹ ne ọ sẹ otọ gọ. Ukpẹ ne ọ sẹ otọ gọ. Ẹni wẹ kọka owu wẹ. Ẹni wẹ rhie evbare ya kọka owu wẹ. Ukpẹ ne ọ sẹ otọ gọ nọ. Ukpẹ ne ọ sẹ otọ gọ nọ. Ọwọ ya. Wẹ vbe si egbe mi o. I ke si ẹ. Ọ de ba rhie mu. Ẹ rhie mẹ. But ẹ rhie mẹ. Yo, yo. Ọgẹdẹ yan. Ọ bu ya ye. Ọ egbe vbe vbo. Wa rhie ẹre ovbi ba ẹre. Ibiẹka ni. Ẹdẹ wẹ egbe ma khọ ma tobọ ma. I ma kẹ ne iran gha ghe. Ọsẹ mwẹ. Eni mẹ wa họn vbe ẹvbo ne ọ gbobọ gbọnmwẹ ya. A khian vbe odẹ zẹ. Ẹmwẹ uwa wa wẹ rẹn ya sinmwi. Ẹ? Uwẹ do talọ, uwẹ do talọ yan mẹ. Ọrhuan do gu wẹ guan. U ma rẹn unu ne u na gu mwẹ gui, u na talọ yan mẹ. Mẹ do gu wẹ guan ba. Je, ẹ ghi gu iye mwẹ gui. Erha mwẹ ghi zẹ. I gu iye guan, ọ guan yan. Erha mwẹ ghi zẹ owa na. Ẹ, vbọ sunu? Ọ kere erha mwẹ a rhie igho ni iye mwẹ. Ẹ ma ta. Erha imẹ tobọ irẹn, ọ khẹke ne ọ rẹn wẹẹ, a ghi zẹ eva ẹre. Eze ABC ma deba ẹkẹ fi mẹ. Iye mwẹ ke do, ọ kere ne okhuo ke do, ọ kere ne, gie erha mwẹ a rhie igho ni iye mwẹ. Ẹmwata, ọ tama wẹ. Ẹbẹ ne ima tọ na kpọta nọ dẹ, ọ ma si mẹ ọkpa re. A i na do gha kherhe kherhe. Ẹ gu iye mwẹ gu yọ. Erha mwẹ gha rre, khama ne ọ rhie igho nuẹn. Ne evba a sa re. Tare. Ude o. Agbọn wẹ na. Agbọn wẹ na. Wẹ, iwẹ ya gie wa sẹ. U deba yu agbera nọ. Ẹ ti deba ẹre. Ma deba ẹre. Mẹ kọ fun ima nọ. Wẹ ghi iye mwẹ nọ. Iye mwẹ, ẹ ti iye mwẹ mose ra miẹn. De iye mwẹ nọ, ẹ ghi mose, ẹ ghi, mẹ ghi rhie vbe ẹse. Wẹ ni erha mwẹ a rhie igho ni iye mwẹ. Wẹ ma sẹ ne ọ koko iruẹ. Ovbi iye mwẹ. Ye obọ wẹ ye eva ye vbọ. Ne u da mwẹ emwi ne iran tama ruẹ. Erha ẹmwẹ ọvo, iran mwẹ la ọ. Oya, la owa. Je, gia la owa ni, gia la owa je. Abọ mọ, come on. Yu owa ni ku iruẹ gua. Bọde na ni. Aga wẹ. De, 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 ide. I na de, u de. Ghẹ, rhie obọ wẹ vbe eva ye vbọ ne u siẹ. Erha ẹmwẹ ọvo, iran mwẹ la nọ, ovbi iye mwẹ nọ. Wẹ i wẹ mwẹ wẹ. Ọ ya mwẹ bu wẹ a dee, a wa wẹ talọ ma mwẹ, I rre vbe rre vbe do gu wẹ bu. U na yan yọ ma yan. A wa winna vbe Ẹdo. Iwinna ọrẹrẹ ne ọ winna vbe Ẹdo, a gha sa nẹ, vbe ọ mu yọ. Ọ ma tama ẹre, irẹn zẹ okhuo ọse vbe Ẹdo. A wẹ sọ. A wẹ sọ, okhuo. Ovbi ẹre ne okhuo, ọ zẹrẹ nọ sẹ nẹ. Ọ ma, ẹwẹ a biẹ nene ọmọ wọ biẹ. Ugbo ọrẹrẹ ne ọ mu vbe igue, ẹ vbe ne ugbiga khian hẹ, ẹ vbe ne ugbọgẹdẹ khian hẹ, vbe iye mwẹ, wẹ ọkpa gbele ya, wẹ ọkpa viẹ ya ye ọza. Ẹdẹ ghi rrie, u na rhan unu wẹ khama owa wẹ wẹ, ẹdẹ ọkpa ukpọ wẹ a rrie evbare vbe ẹdẹ. Lare, iwe ni bu wẹ, ne a dee ni do bu wẹ odẹ. Erha ẹmwẹ ọvo iran mwẹ la o. Imẹ rhie owa na, u ma dọlọ owa wẹ yi. U na ya oko mwẹ, ọ ya oka ọmọ si ọkpa vbe ore. A wa na, u na gbe wa, u na yo na gbe wa. Wa miẹn ne ọ sunu. Ọ gha de ye otọ, emwi ọkpa na sunu dae. Ẹghẹ ne wẹ ya ẹghẹ, a wa hia nọ. Ẹ wu, wẹ vbe tama ẹwẹ ne ọ fi uyinmwẹ werriẹ, ne ọ gha rhie igho mẹ. Ọ ma. Ọ gha rhie igho mẹ, ma rhie mwẹ gbe ẹzọ. Ẹhẹn. Kakabọ gbe ukpọn wẹ o. Kakabọ gba ẹse ne uwa na khian. Ikpa, ikpa, i rhie owa. Ọni ọkpa ọni tama wẹ. Wẹ vbe tama ẹ, wẹ vbe tama ẹ ne ọ rhie igho mẹ. Wẹ vbe tama ẹ ne ọ rhie igho mẹ, ọ gha rhie igho mẹ, ma wa ghi gui o. Je, ọzọ ni kpa rẹ. Je, ọzọ ni kpa rẹ. Ye ẹzẹ yọ re. Ẹzẹ ne ọ ta ni. Ẹzẹ yọ re. Rhunmwuda, ku ozẹ kpa, mẹ ghi rhie akọkpa, mẹ ghi rhie ageva, ageha, kẹkẹ vbe agebisọkpa, mẹ khin ya re. Ọnii a gele. Wẹ na gha rhie igho nuẹn. Mẹ vbe a rhie evbare, mẹ vbe do a tan yọ. Ọ da bu ọde, yọ wẹ egbe na vbe a bu owẹ. Ye ya bu owẹ, ọ da bu ọde ni nu ghẹ khama erha nọ rhie igho nuẹn. Wa. Sapa ye do nu gie egbe agbọn nu dọnu wẹ, wẹ ọkpa rhie ageha, deba agebisọkpa gha gele ne wẹ ọkpa, la owa. Ye, ẹ si mẹ. La owa, ẹko wẹ ya la yu do. La owa. Ye. La owa. Wẹ ọkpa, u lagize a, I vbe la agebisọkpa ba a gele ne wẹ ọkpa. De ne emwa ni ka khian ni ye. Erha gha rhie igho mẹ bẹghe, sokpan ne uwẹ khian ya le evbare ne uwẹ ọkpa. Ọ, tama ẹre o, tama ẹre, tama ẹre ne ọ rhie igho mẹ. Vbe ọ na ma rhie igho mẹ, I ta ẹre ne u kpa khian rhie evbare vbe owa na. Ta ẹre. Wẹ vbe ye na? Aso. Ye dẹ mi o. Ọna kpọnọ ọghe zẹ ihe. Eni ya sẹ ni. Vbe sunu na? Bye o. Papa. Gbesi ma. Uka kugbe. Ọmọ yẹn sọ pé owó ìgbà lójú. Ma. Ẹdẹ na ladian. Ẹ o. Owu iran rre, iran de gbere, iran de gbere. Emwi kẹrẹ a ye. Ẹ ya gbere emwi ne ọ rre o. Tẹmwẹ, ẹ wẹ, egbe, egbe. Ọ ma, owiẹ vbe akhuẹ, ọ gha rre, ma ye. Kọ, kene uwẹ na wa tọ nọ na ma. Mẹ wẹ ọ vbe guẹ ya vbiẹ. I wẹ de emwi ne ọ ghi rre ototọ ẹmwẹ na na. Ma yo, ma yo. Ẹ o, ma yo, a wẹ vbe ya tie akugbe gha rre, ma koko khin. Kọ. Ọbokhian tẹmwẹ. Ọbokhian. Wa khian re. Ma ghi vbe ka tota nẹ, a nẹ vbe ma khian. Ọbokhian. Tota. Tota. Ne ọ te jọmọ nọ vbe do, ẹyọ na ye te nọ. Wa, wa. Okpia wẹ ghi wẹ ni iyẹn ma rẹn. Ọmọ mwẹ te. Iya. Iya, keke ne ọ ma na ye ba ni iyẹn vbe ẹgbẹ ọmwa. Ka vbe iye mwẹ ghe egbe wọ nẹ. Vbọ sunu na, ọ na vbiẹ ne mu nọ na, ọ na vbiẹ mu nọ. Ma wa ta. Ne ọ wọ wu. Ne ọ wọ wu. Wẹ ne iyẹn. Wẹ guan. Uye. Wẹ guan. Ọmọ mwẹ la gbogbo yuru kan. Ọ gha mu ẹkun, ẹ nọ, ọ mu ẹkun daka, ọ mu ẹkun. Ọtẹn mwẹ, ma ne dọ ya ẹkpita wẹ ne ọ gha tẹ mwẹ, ọ gha mu. Ọ gha mu ẹmwẹ na khian ita. Ọ re ne ima ye kẹdẹ ya dee, I gha ye ruẹ wẹ ọvbokhan, ẹ a bọ mwẹ. Ima i vbe yo na nian, ọ na ghi vbe ne imẹ, ọ ma vbe gie ẹmwẹ na. Ya sẹ egbe iwinna ne ọ na khu wẹ vbe ya, a wẹ ọvbokhan, ẹ ọ si ẹe. Wẹ ugbẹn ne u rhie igho agbọn nii, ne irẹn mu wẹ fi emianmwẹ na, a wa rẹn wẹ u ghi mwẹ ne u gu agbọn ye. Erriọ tae, erriọ tae. Ẹ ma rẹn wa fi owẹ la evba. Ne ọ ma ye unu ima kha vbe ọzẹ ne ima na rre. Vbe ọ viẹ iyakotọ gha bọ, wẹ vbe ima i zẹdẹ do ru, wẹ okhuo na. Wẹ iye uwa, ọ gberra uwa rrie. Erriọ tae. Erriọ ya sunu. Erriọ sunu orhuan, erriọ tae, ma to. Ye. Ma de ye unu agbọn. Ẹ o. Mummy, je. Ẹmwata gele nọ. Ẹmwata nọ, erriọ a ma la evba kẹ ne ima yo vbe odẹ vbe odẹ, otọ a na miẹn ọbo ni. A i wa la evba vbe ọkpa vbe ta wẹ, i, vbe a ghi zozo deba, ọvbokhan ẹvbo na nọ ọvbokhan ọta. Iran si emwi ya ru ẹvbo iwinna o, ọvbokhan, iye uwa nọ. Je, de emwi ne erha mwẹ wa mobọ wa ru wẹ? Ne ọ ma gu wẹ ya le ekhue, ne u na wa, ne u wa gbe ẹdin nẹ emwi. Je lahọ, a do mwẹ emwi ne erha mwẹ ru wẹ, lahọ wowo, ya le ekhue, ne egbe mieke na rran. Ọ vbe fian ne uwa nẹ o. Ẹ o, je, je vbe ọ mu obọ vbe sunu. Ẹ? Vbe ọ sunu khian na vbe gie erha mwẹ emwi nẹ khian? Ẹ? Je vbe ọ sunu, owa na ghi gua. Ẹko van ne okan ya wo vbe giagiagia ne uwa. A gua, a ma yan wa ya wẹ sẹ. Wa kha nọ, wa kha nọ na. Do na vbe ọmwa ne ọ fian na. Irẹn vbe na hin. Ọna nọ. Efianmẹ o, u vbe ẹbẹ ne ọ fianmẹ nọ, mẹ vbe rhie asẹ. I ja vbe fian sẹ ine. Ẹbẹ, ẹbẹ. U si ẹre. Ọ fian zẹ wẹ. Wẹ bẹ, ẹ bẹ. Ọma. Wa guan, wa i ya biju. Ọna ghe la, ọ wa kpa bọ. Nọ mieke na si ẹre, ne ọ zẹ ọgọ vbe ẹkun na, ne ọ fe. Ẹ na ta ẹba yọ gha yi. Obiju wa ye lele. Obiju ne kpa. Ẹ kpa. U ke ba kpa ba ni ẹ lele. Ẹ kpa. Wẹ ne ki ku iye mẹ. Ẹrudẹ ẹghẹ ne erha na do rhie, ọ na ya mwẹ, ọ ya na ya mwẹ sain. U ma rhie igho vbua? I ghi rhie igho vbọ. Iran na wẹ emwi ọghe ne iran si vbe owa. Je, ọgua na, ẹ ghi guẹ. Ọgua egbe. Wa rhie ẹre. Ẹgu ikpe, ẹgu ọkhua ẹ. Agbo mwẹ ovbi iye o. Ovbi iye a kpa lele. Ikpa, ikhian. Lele. Baba, ẹ wọ, ẹ wọ si ẹ. U ka rhie nọ tuẹ. Ọ na si ẹ. Wẹ emwi ne ọ rhiọn rhiọn a. A ye guan na ye ye tie, ne a de yi ne agbọn, ne a de yi ne agbọn. Ohan wẹ mu mwẹ. Wọ si nẹ khian. Ikọkọ ya guan nia. I miẹn bọ. Imi igho ne wẹ ne ovbi ọkhan igho ne uwẹ zẹ ne ọ la wọ bọ ladian yọn. Jese baba e, ne mẹ gana rre vbe ẹsẹ owa, ne mẹ rre vbe ẹre. Eva na vbo? Eva na, iran ma mwẹ ẹghẹ ne iran ya deba iran. Enẹ khian rrọghọ, ewe ne ọ rrọọ ni. Ọni ye nẹ, ọni ọ ya mu ẹre a. Fẹko a gu ẹguan. Ọni ọ ya mu ẹre. Ne I je rhie nẹ kẹre na do miẹn ọda kpokpo ma. Ọtẹn mwẹ, ne ọ mu ọyẹ zọ vbene ọ mu ẹre. Okhuo na ọvbokhan nọ, ima lele ẹre ya rrie ikẹkan. Wọ gue vbe owa, wa ghi ho ne ẹmwẹ na ye, rhunmwuda mẹ khian kpa nian, ne ẹdẹ ya gbe sin na, evbare ma he de kama. Imẹ vbe ye, vbe ye. A wa rrie evba, gha rrie evbare. A rrie evbare wan mẹ. Na nọ ọta sẹ. Baba, emwi ne ọ rrọọ ekhua. Ẹ na do kpa ne uwu iran do khuẹ, ivbi iye mwẹ do khuẹ ọvbokhan mwẹ. Iran khuẹ, iran khuẹ imobọ rre, otọ kẹkan ghi ye. Ọ te ma mẹ, ẹ te rọnmwẹ orhiọn ni khuẹ. Ni khuẹ. Ivbi iye mwẹ do khuẹ. Te vbene uwu nọ ye, wẹ ọ gbe ibata, wẹ ọre eke nọ, ọ na ba wẹ vbe owẹ. Iye mwẹ wa kpa vbe ẹdẹ nẹ na, ẹ nọ kpa. Ọ ye tie de yin unu agbọn. A ma de yin unu agbọn nẹ na. Ẹni mẹ te ta, okhuo yi mẹ te wa nọ. Baba, okhuo iwẹ. Ovbi iye. Ọ gbo ẹre. A ghi kpa. Ọ ye guan. Ẹ o si ẹ gẹ te mu. Erriọ wa nọ zẹ. Ọrẹ ni nọ rre da mi biọ. Erriọ wa nọ. Ọkọ wẹ kọrẹ a. Ọkọ wẹ kọrẹ. Ọkọ wẹ kọrẹ a. Ọkọ ẹre, ọkọ ẹre. Uwẹ, uwẹ na vbe ya yin nian. Baba, si ẹ, si ẹ. Kẹdẹ nẹ na kpẹ wo ibiẹ mi, iba kpẹ wo yi jẹ. Ẹ la wa na. Je, ẹ wo biẹ mwẹ. Je, ẹ wo biẹ mwẹ, ẹ wo zẹdẹ biẹ mwẹ. Ẹ wo biẹ mwẹ, ẹ wo ma mọ mwẹ. Ẹ gua wẹ, wo wa na ẹ gua wẹ, wa lele ovbi iye uwẹ, ya mu ẹkpo ọdọ ya vba wẹ. Ma de yin unu agbọn. Ya wẹ sẹ rriọ. Ne ọ wa ni wa wo ni se mọ na, ẹ? Di ni, di, tama vbe ne uwẹ ni miẹn wẹ. Ọkpa yo. La wa oha mwẹ, oha mwẹ okhin. Baba, si a, yo go mo ha wẹ imo. Yo go mo ha wẹ imo. Ọgua na ghi gua. Ọgua na ghi gua. Ne ọ rhọvbiẹ wẹ. Ne ọ rhọvbiẹ wẹ. So, yeah. Wọ wa zẹ ne ọ ma kpọkpa ima ne ima na wa mu ọkọ ma vbe ẹvbo ẹre. Ẹ o, wa ya ghi guẹ, iye ni, Ẹdo wẹ. Oji aguọmwa gualọ emwi ne ọ wi. rre miẹn. Iye, ye! I ma kpa ma eva, wẹ ya yi nian wa kpa. Ọmọ sọnnọ mwẹ evba, tọ ye siẹn. Ye. Tọ ye siẹn. Ye, na wa kpa ye wa na. Wa kpa wa mwẹ. Tọ ye siẹn. Ọdọ ni mẹ ye gbe ovbi ọka ọmẹ. Ira ọmẹ eva wa i gha kpokpẹ. I ma kpa ma eva. Ye, uwẹ wa tọ na uwẹ ka. Uwẹ ka uwẹ. Ye wa wa kpa eva rre. Wa wa kpa ye wa rre. Ah! Ẹ o, ye. Ye, ye, wa kpa, wa kpa. Ejime, ọ wa kpa ejime. Wa kpa. Agua. Ejime wa, ejime wa kpa. Ejime. Ejime. Iya kpa wọ, ejime rẹ bẹ. Jẹ́ iya di. Iya fi lè mi wù. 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 Jésù bẹ́ẹ̀ ni wọ́n. Uyayi, ẹmwẹ ne ọ sunu na vbe obọ. Ghẹ avan, a wa kue okure, ọ wẹ gbe aro nẹ. Ee, igunma ghi gbe. U ka nọ mwẹ vbe uwa. Ivbi ima ọkpa ma ẹbọ, u ye vbe dẹ egbe do a nọ mwẹ. Emwi ne I ta vbe asọn hia, I vbe ta vbe avan, ima ọkpa ma ẹbọ, obọ mwẹ rrọọ, owẹ mwẹ rrọọ, izabọ ke yu obọ. Ikhunkhun ni wa rọnmwẹ ọnrẹn, khunkhun ni mẹ wa rọnmwẹ ọnrẹn, egbu ẹvbo egbe ibuẹ. Ẹ na wẹ ne I do nọ. A mẹ te rinmwian otọ na ta. Ovbi iye mwẹ. Ghẹ wa ye vbene. I gha mẹ te ba oghe ma wẹ. I gha mẹ te siẹn mwẹ nuẹn. Ọ ma o. Izabọ ke yu obọ. Ẹdẹ wa lu ugbo ba gberra. A na ma rhie emwi vbọ. Ẹ yọ ma ra yọ ma ru. U ghẹ wa ye vbene. I gha mẹ te siẹn mwẹ ma wẹ. I ma kpa ma eva, izabọ mwẹ ke yu obọ. Italọ kọ kẹkẹ. Wẹ lu gie wa ye vberriọ, ovbi iye mwẹ, gie wa ye vberriọ. Italọ kọ kẹkẹ. I ma kpa ma eva. I gha mẹ te gba owa mwẹ. De he ni ghe mi wa ni gha na gba owa mwẹ. De ni gha miẹn vbọ. Iya! Guau! A wẹ ma ọkpa vbọ? Mẹ wẹ vbe okan mu. Wa rhie emwi ne ọ ma rẹn, wa mu emwi ne ọ ma rẹn ye ọwan. Mẹ wẹ vbe okan mu na. Iye ma ọkpa vbọ? Mẹ. Ah, ye, e na tẹ ẹmwẹ na. Ye. Ebe a ro wa. Ẹhẹn. Sa wọn binu ẹ. Ire ma sa tẹ mẹ ba, tẹ mẹ ba. Ẹ na ri koni. Akia. Akia wa gbọ, wa gbọ. Ye ma dori. Gẹ, u dẹghe owẹ. U dẹghe owẹ. Ẹ na ri koni. Ya le nẹ. Ya le nẹ, ẹ wẹ ne u do rhie evbare ni, ya rhie nẹ, ya rhie nẹ. Ana mẹ ta, ghẹ nian, u do rhie evbare ni, a khian ne u ya le nẹ. Sokpan eni ọkpa ka ni wa rre do nọ wẹ, gie wa ye vberriọ. Vbene uwa ta vbe owiẹ, gie wa ye vberriọ. Ẹ gie emwi rhọkpa wo rhuan mwẹ. Ọnii ọkpa ru ni ta. A zẹ ba na, a gha zẹ siẹn. I ma kpa ma eva. I ma dẹ ne ọ ba ọgbọ wan. I ma kpa ma eva. Ọ ma rhie owa. I rẹ ọmọ ne ọ khian vbe gbe ọdafẹn ẹre ra? I ma kpa ma eva. I khian mẹ te gbe ọdafẹn mwẹ. Ọmọ ne ọ rhie okun na ne ọ koko ude. I ra kpa wẹ yẹn eva wẹ na ta lele mwẹ ya na. I ma kpa ma eva. Wa ghẹ gie ọgbọ ya gbọdọ ye obọ na wi mẹ nọ. Wa lahọ. I ma kpa ma eva o. I ma rẹn, I ma rẹn, I ma rẹn o. Wa lahọ wo wo. I ma kpa ma eva. Eke ni a rhie kha wẹ ne a si ni a rhie. Wa tuẹ mwẹ ba, wa tuẹ mwẹ ba. U ghi mu ovbi iye mwẹ fi ẹbu sẹ nẹ. Wa hu obọ tae. Wa obọ tae ke, wa kere. Ye lahọ, ye lahọ. Ẹ mọ ọmọ a wa mwẹ fi ẹbu sẹ. Wa hu otuẹ ne u do a tuẹ mwẹ. Iye, iye, wẹ wa miẹn ọmwa rhan ruẹ eva wa. Ọ wa ni, ọdọ ne ọ rhie irẹn ye owa rẹn khian mu ye nian. Ọdọ ne ọ rhie imẹ ye owa. Vbe ọ rhirhi a ye, a rhe miẹn ghi ke odokhun do suẹn ọkhọ mwẹ. I ru ẹmwẹ owa nẹ, a ghi ma ru ẹmwẹ vbe ọghe oka, I ghẹ rọnmwẹ. De ne imẹ khian ghi miẹn vbọ? De ne I khian miẹn vbọ? Uwẹ de ne u khian miẹn vbọ? Uwẹ yin ra, abi te u rua wẹ fefa yọ, wẹ ma họn vbọ, vbe obọ ta ghẹ, uwẹ mu, uwẹ nọ. A wa lọghọ vbe iye mẹ, uwu ima ra? Iye, a gha rhe miẹn ghe obọ tae, ima ọkpa, ima eva, rhunmwuda Ẹdo ya ẹkpitan wẹ a gha lu ugbo ba gberra, a na ma rhie emwi vbọ, ẹ i re ọmwa erha ye ọmwa ru, obọ gha rhe tae wẹ imẹ nọ, sokpan igba ekhọe mwẹ wẹ ẹtẹ mwẹ ghẹ gian mẹ, igba ekhọe mwẹ ghi ma ọkpa ma eva ye, ima ọkpa ma eva. Uwẹ do erha kua, ọ yi gha rra nẹ, ọ wẹ egbe ima rhie, I wẹ ne I tama wẹ. Vbene u mu ọtẹn mwẹ fi ku sẹ, emwi ọkpa na wẹ, ọ rre evba khian nẹ ghi kpa. A ghẹ miẹn ghẹghẹ ne ovbi ghẹghẹ. A gha mu ẹjọ ta mu wẹ lele. A gha mu ẹtiẹn ne ye, iyuẹ na khu ye. U ma iyuẹ. Ọ ma. U ma iyuẹ. Igha ọkpa igha eva udazi nọ bo. I na ọkpa I na eva. Emianmwẹ na owa mwẹ ye ne I na mwẹ obọ vbọ. Emianmwẹ ni ọ i werriegbe bu imẹ gha dee. Vbene I na ma ọkpa I ma eva, okpia a do ẹki na, okhuo do ẹki na, ọmọ nọ, ọdiọn nọ, ọvbokhan nọ, eke ne ọ rhirhi a yi mwẹ, ne ọ do ẹki na na, a na gha wu imẹ nọ. Efa gha rhuan iran, efa na mu ọtiẹn gha rhuan iran, ọ rhuan iran vbe ota, ọ rhuan iran vbe owiẹ, ọ rhuan iran vbe avan, ọ rhuan iran vbe ẹghẹ iran rhie yọ rre. Sokpan I na ọkpa eva, vbene I na ma ọkpa ma eva. Deghẹ ne uwẹ ya rẹn ne Osanobua yi. Osanobua ne uwẹ wu wẹ, a wa wẹ mu ne ọtẹn mwẹ. E pastor ni iran wẹ ọ gha solo ẹre. Ebi iran wẹ nene pastor ke lu wẹ ẹre. La yọ la rre. Uwẹ rre wẹ ọtẹn mwẹ, e pastor ke la wẹ ẹre. Irẹn, ke uwẹ ke nene pastor. Ẹ ti ma, I wẹ ne irẹn ke wan. I hu wan. Ọtẹn mwẹ asọn ghẹ rre, emianmwẹ ni tua. Ọ gha rre avan ọ gha ma. A wa nọ. Uwẹ yin ua, abi u rhie obọ ta ghẹ, uwẹ nọ, uwẹ wa nọ lọghọ ọtẹn mwẹ. Wẹ wa nọ lọghọ ọtẹn mwẹ. U khian ye owa khẹ mwẹ. Ẹyin a lọ gbe ẹyin a lẹ. Erriọ a ya wẹ khian vbe ore na. A gha wa mu ọtẹn mwẹ ye otọ, a gha mu uwẹ yọ. Ke uwẹ ke okhuo ra wẹ. U viẹ, wa hu ẹvbo ya ru viẹ. Ẹ werriegbe tuọ mwẹ. Ẹki obota rre, ẹ werriegbe tuọ mwẹ, ma kere uko obota rre. Wa hu obota yi. Ghẹ, ye wẹ yo a. Sokpan I ma ọkpa ma eva, okpia nọ, okhuo nọ, ọdiọn nọ, ọvbokhan nọ, ne ọ ma owa mwẹ yi kusẹ na wẹ na na mẹ khian. Udazi nọ ba, efa na mẹ. Ọna gidigbo, gidigbo, ovbi ye, ovbi ye nẹ. Ya sobọ ye egbe. I ma rre ebe na wọta, uwu ma ọkpa, uwu ma eva. Ẹghẹ gba uwa wẹ ne u rre ni. Wa ghi rrie. Hell! Iketa, u miẹn mwẹ vbe obọ. Deghẹ ne u ta yi. I ma ọkpa ma eva. Iyo na ọmọ. Ọkpa ma eva. I de tie. Gunu, gunu, gunu. Eke ne imẹ yo, wẹ rre evba, ẹgba uwa rre evba. U ma siẹn evba, ebe wẹ a do siẹn mwẹ vbe emwa na. U ma dene ovbi iye mwẹ, vbe ọ rre uwẹ udu. Hey, Jesu! Osanudazi. Ẹgba owa. U ma rẹn iran kha. Iran ta ẹnẹ, iran kun ẹnẹ. Iran wẹ ne u rre emwi, ne u kpa obọ a owa rre. Vbe ovbi iye iran, iran ma ru ne ọ do wu. Ukpọn Osanobua wa kpọnmwẹ yi wẹ. Wẹ iran ma khama wẹ wẹ ne u sinmwi a owa wẹ, ne u sinmwi ọtẹn iran rhie iran obọ. Na, iran wẹ ne u rre emwi ne u kpa. Wa ghi rrie, wa rrie, ne iketa, wa rrie. Ọ gba wẹ gbe. Ọ ma. Ọni owi mẹ. Ọni owi mẹ. Ne uwẹ a die owi mẹ. Ẹdẹ ọmwa sẹ ovbi iye ọmwa. Ekhọe ovbi iye ne imẹ da wẹ. Ẹmwẹ kue ya rhie owẹ yan wẹ bu wẹ a die emwa. Ekhọe ovbi iye ne imẹ da wẹ. Ẹ ya kue. Ne u viẹ emwi, ne u a die owa mwẹ. Dẹghe ọre, ọ ma. Ikpa, ọ sẹ wẹ gha ye. Wẹ sẹ, wẹ sẹ ovbi iye mwẹ, wẹ sẹ. Sokpan, owẹn ne ọ ye okhuo ne ọ koko da gba ẹghọ vbe ghi ma ọkpa ma ẹghọ. Ah, God. Wa ru yi. Wa sẹ fẹ yu ẹgbẹ yi. Wa sunu. Mẹ sẹ yu wẹ gbe a. Agua agua ma gua ma họn ẹbọ gbẹ. No wonder. Ẹ ka be. Ni ke guan. U rhie, u rhie, u miẹn mwẹ vbe obọ. I ma rhie owa owa wẹ sinu gba nọ, I ma wẹ mwẹ wẹ ne I kpa wẹ, I ma emwi nọ sunu. Ghẹ ne iran gha vbe gbe nẹ. La owa ne u gia la owa ghi ma si uwẹ egbe, ma emwi rhọkpa ni ru uwu ene na na ye na. Ne I na rhie wẹ a die owa nẹ, ekhọe vbe iyọ siẹ ne I na rhie wẹ a die owa. Ẹki ẹgbọn mu bọ ne u do owa owa wẹ vbe odọ. Ẹ i ma ya gba ye ọghọ bo ni, ọ bo tae. Aro mwẹ sẹ, ẹgbẹ ya fẹfẹ emwi ne u ru. Ọ te kẹkẹ ne I rhie wẹ a die owa, de ekhọe vbe iye, ne I mwẹ da wẹ. Rhie owa gu ẹ la, wẹ wa gurre egbe. Wẹ wa gurre egbe, ma rhie odọ ghi ma si yọ wẹ egbe, I ka ti igu wẹ guan guan. Ma si yọ wẹ egbe. La gbogbo, ẹsẹ yọ owa. Ma okhuo efe ya rre, efe la wẹ egbe vbe agbọn, u ma onu la owa ne u khian vbe odọ. U khuọ owa la. Arọgua. Arọgua. Hello. Ẹtuọ mwẹ, owo vbe iye uwẹ gua, owo vbe iye uwẹ gua, ezi ọdọ nẹ, ne u ye ẹvbo te vbe fi emianmwẹ vbe owa, ọ na do lẹ ezi a. Wa do gba garaga, nọ khuọnmwi ọrọre owa. I wẹ ne I do khama wẹ, ne I do tama wẹ wẹ, a ghẹ miẹn ẹghẹghẹ ne ọ miẹn ẹghẹghẹ, owa rẹ ya do mu erhẹn yọ. Ọ tuẹ a ru owa nian, ọhọn, ẹmwẹ I khian tama wẹ na. Ne ọ khẹ ye egbe, ne uwa khẹ ye egbe, ne uwa ya vbe ogbo kuo. Rhunmwuda vbene ọ te mwẹ ye, ne u ya sẹ a ye owa emianmwẹ, ọ ye ye. Ẹ vbiẹ vbe asọn, ẹ ye, ẹ zẹ ye, vbene ọ ka ye ọ ye ye o. Wẹ ne ukpọn nian, wa zẹ owẹ yo zẹ owẹ ne a gha gbe ni. I wẹ do khama wẹ, wa miẹn ogbo kuo, ne I do khama ọtuẹn. Wa. Ke ni ye ta, a i juẹ. Wa i juẹ. Ije. Wẹ ya ghi mọ gele, mọ gele. Fi wẹ ru fi ya mẹ. Gu mẹ guan, gu mẹ guan. Ghe, ne u ke si ẹn vbene u yoye. U ma wẹ vbene uwa ya rran ẹre. U do lẹ ye te, evba rẹ guan. Emwi ghẹ sunu ide nu, ide nu. Ya do wọrẹ ya wẹ nẹ yọ. Wẹ tama wẹ. Mẹ a wa bẹghe iziegbe ne imẹ ye na. Hey! Arowa o. Arowa. Mẹ nọ. Kọ, owa yọn. Akpọnmwẹ Osanobua. Kọ, I vbe sẹ dia, I na vbe do nẹ vbe iye uwa. Wẹ ma rẹn. Ọ ghe de nọ. I ka zẹ ke iye mwẹ nẹ. Iyo isa. Ma kpẹ ma khuẹ. Nọkpa ye ma rre. Yọ a si amẹ ne ọ si oni. Iye mwẹ, I ma yayi. Yọ gberra mwẹ rrie vbe owa na. Ẹ o, ọse mwẹ, ọ ma gbe. Ọse mwẹ, iye uwẹ, owẹ kha abi okhuo vbe wẹ kha na. Iye uwẹ gualọ, ọse mwẹ. I ma sa mẹ ye unu tae. Yọ gberra mwẹ rrie, uhunmwu ne I ye na ẹre yo, obọ ẹre a miẹn vbọ. I ma yayi, ẹ i iye uwẹ ni, iye uwẹ ni ma ru. I ma yayi. Ah ah, iye uwẹ. U ma yayi, ghi yọ gberra mwẹ rrie. Unu ye na ẹre ye, obọ ẹre a miẹn vbọ. Yọ si oyan gha vbe olighi ne ọ rre otọ na. Yọ si emianmwẹ ne erha mwẹ khuọnmwi. Gbe sotọ, I ma yayi. Ẹgui o, iran ọvbokhan wẹ khin. Ọ ma, do eke ne ọ ghi ye vbọ na. Ọre ọghe ọtiọnrẹn ne ọdiọn ne okhuo ne ọ rhunmwu ẹre vbe odọ. Ne ọdiọn ni, evba ni ọ ye. Ya miẹn ọse mwẹ, ne I ma gualọ. Ọkpa ghi nọ, I ma ye yayi. Iya, la tu ma rre evba. Abiọkọ vbe rhie azẹ ne uwẹ re nẹ. Ma sẹ owa ọdafẹn vbe odọ. Ma te vbe do tuẹ wẹ vbe odọ nii. Ẹyan na gha khama ima wẹ ọtuẹn do rhie wẹ a die ededian. Ii, erha mwẹ vbe miẹn vbe oghe vbe agbọn a? Larre o, vbene ne ọ bo ghi na fi ha ni ghẹ, erriọ ne ghẹ yọ, ọ ma rẹn wẹ sẹ owa. Ma ni wa rẹn wẹ na ghẹ, ọmwa ne ọ ma ghe ru khin, ọ ta na. Wẹ si wẹ ma na vbe a rriọ vbe. Wa dọbọ ni ma yo. Ẹmwata. Ọbo ne ima ye ogberra yi o. Ẹmwẹ ọkpọkpa, ẹmwẹ ọkpọkpa hia wa ta. Emwa ta. Sokpan, ima ọkpa ma eva vbọ. Larre o, ọse mwẹ. Ẹmwẹ ọgba wa nẹ. Azẹn wẹ gele khian. Heo! Te uwẹ ghi azẹn, e larre dobọ yi, ẹ i te tie wa azẹn. Ajodo ọkpa, ajogieva, ajogieha, ajogienẹ, ajisẹn, ajehan, iyọn. Ija, eya wa tunu ọkpa, ovbi iye ya ma khin. Uwa do gie emwa gie gbe owa gu mwẹ. Iyazẹn, iyazẹn, iyazẹn mwẹ, iyazẹn. Ima ọkpa ma eva. Ẹ i mu emianmwẹ kua owa mwẹ. Obọ mwẹ rrọọ, owẹ mwẹ rrọọ. Ọse mwẹ ma rẹn nẹ wẹ ghẹ ghi viẹ. Eve a ye eve wọ na. A vbe ye eve te ẹmwata. Vbene ima vbe ru je na, abi? Ọse wẹ, ima khin, ima wan ke otọ rre. Wẹ kha ẹre na. Vbene ọ ghi ye na, da azẹn gele khin. Maybe ighẹ ma vbe kpa na vbe a ta vbe uhunmwu ẹre. Ẹ o. U vbe gie ima rẹn, ne ima miẹn eke na gu wẹ ya rinmwian. A rinmwian owa wẹ. Vbene uwẹ i rre emwa na na, ọ ma, wa ku owa ku odẹ wa. Agbọn wegbe Osanobua. Ah! Agbọn wegbe. Ọse mwẹ, ọghe ọtuẹn na ne uwẹ ghi ye na, vbe ọ ghi vbe ye? I rre emwa na nẹ, I rre emwa. Sokpan ọkpa nọ, ekhọe mwẹ wa tama mwẹ ne I ya gbe egbe nuan. Ne I ya rhirhi, ne I wa sa agbọn na ẹre. Ah! I sọlọ ọghọmwa na ne ọ rrọọ ya ẹre. Ẹ o, ẹ o. Wẹ. Ọse mwẹ, ọ ma ẹse rriọ. Ọ ma ẹse rriọ nian. Wẹ miẹn na, wẹ miẹn na, ne a ma miẹn agbọn dẹ. Emwa ni miẹn ne ọ sọ na, iran bun, iran ye rre agbọn na. Wẹ ne I khare na, ọna ma sẹ na na rhie uko rrọọ. La ọse mwẹ. Mwẹ bi ziengbe. Wọn. Mwẹ bi ziengbe, emwi ne ọ sunu na. A i vbe sẹ owa ẹre, da vbe ya vbe gu ẹre rinmwian. Ọ ma, a i vbe a gualọ emwi kherhe kherhe vbe rhie gie vbe edian. Erriọ nọ, wọn ọmwa ne ọ vbe ma nọ. Ọ ma si nọ. Ma si nọ. A vbe a gualọ, ma gualọ emwi kherhe kherhe guẹ. Ma, ọna ma sẹ na na gbe gbua. Ọmwa ne ọ ma okhin, ọmwa ne ọ ma okhin. Only sẹ agbọn i khian rẹn vberriọ. Ma vbe sẹ odọ. Wa kha, ọtẹn mwẹ tama mwẹ wẹ u nẹ mwẹ, u gualọ mwẹ, u tota emwa na, wa kha, I na bu uwa dẹ na, but wa kha. I ma gba gue ra. Ghẹ, rhunmwuda ne ọ sunu mwẹ ẹdẹrriọ, ọ ya mẹ tie wẹ. U la wowo ne u ye obọ wẹ khẹ wa. La wowo la ọ. Ọ wu mẹ wẹ khin, I wẹ mwẹ wẹ gbe. Vbọ sunu? Ẹ da mwẹ ne ọtẹn mwẹ ta ẹdẹrriọ. Vbọ sunu? Wẹ na vbe tota. U na tota. Ọtẹn uwẹ na sirri, ọ na sirri uwẹ, ọ na rre ovbi ẹmwẹ, ọ na rre ovbi iye mwẹ, ọ na tie iye mwẹ azẹn, ọ na tie mwẹ azẹn, wẹ imẹ ovbi azẹn. U na rre tota. U ma ti kpaegbe ne u gbe ọtuẹn obi, u na tota. Ẹgun mwẹ ru, ọtẹn mwẹ ne ọ diọn nọ, ya ro fi ẹmwẹ ban, I do aro wahala la wowo. Ọ wa ma vberriọ ni, since vbene a na miẹn na wẹ, ẹgu wẹ ru, ọtuẹn ne ọ diọn nọ, ẹgu wẹ gbe, wa ru nẹ, u mu igho ye ọtuẹn ne ọ diọn uhunmwu, u rhie ọtuẹn ne ọ diọn, u rhie ye owa. Ọ ma sẹ vberriọ, la wowo la. Ma wẹ gba gui. Ọ mu igho ye ọtiẹn uhunmwu, ọ ma sẹ. Ne ọ ya mu igho ye azẹn uhunmwu, ọ mu igho ye ọtiẹn uhunmwu, ọ ma sẹ. I ka hama ruẹ vbe ẹdẹrriọ, I ka ye obọ sẹ hama ruẹ vbe ẹdẹrriọ. I na wẹ ne u mwẹ ewaẹn vbe egbe iran, u ma họn, mwẹ ewaẹn vbe egbe ẹre, oku azẹn la ye uwẹ gbere, oku uwudo vberri la ye uwẹ gbere. U mwẹ ọgha vbọ, ovbi iye mwẹ mwẹ ọgha vbọ, wa wa. Azẹn, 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 azẹn ne uwẹ suẹn nian na. Mẹ azẹn abi iye mwẹ azẹn. Adeghẹ ghi wẹ rhirhi azẹn. Wẹ azẹn, iye azẹn. Ọmwa na ru wẹ emwi ban, iye sẹtin do gbinna nuẹn. I ma ho ni ima do a vbiẹ ẹse, I wa ho ni ima wa vbiẹ ẹse kakabọ. Abi wẹ ka vbiẹ ẹse? Iya, wẹ ka vbiẹ ẹse a? I ka vbiẹ ẹse. Ka vbiẹ ẹse, vbene u na ka vbiẹ ẹse ni, mẹ wa ho ne u wa vbiẹ ẹse khian, ne u wa vbiẹ, ne egbe miẹn na wa họ ọmwa vbe owa. Ẹ a ghẹ gha vbiẹ vbe asọn, u gha wa rọnmwẹ uhunmwu owa, u gbe azẹn rre, I ma gualọ. La wowo, ghẹ si oku azẹn la owa. Ọ wa ma. Vbene imẹ ye, mẹ ma vbe ka vbe mu egbe. Wẹ mu igho ye ọtuẹn uhunmwu, u rhie ye owa. Ọ mu igho ye ọtiẹn uhunmwu, ọ wa ma. Lare, gia rrie owa. La wowo. Gia kpa, gia kpa. Lare. Wẹ sẹ mẹ, ẹ ya ke wẹ. Wẹ ye wọdọ. Wẹ ye wọdọ. Wẹ ye wọdọ. Ọ fi obọ ye ọmwa o. I fi obọ ye ọmwa o. Wa gbe mwẹ nẹ, wa rhunmwuda ovbi azẹn gbe mwẹ. Efe, dẹdẹ ne uwẹ ke za mu mwẹ dẹ. Efe. La do wẹ vbe odọ. Ọ ye mi wẹ, ọ ye mi wo wẹ nẹ. Ọ ye mi wo, ọ ya zẹ si wẹ nẹ. Eo, ovbi iye mwẹ kpa o. Eo, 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 eo. Gia kpa, gia rrie owa, gia rrie. Gia rrie owa. Gia rrie na. Ọ ya wo wẹ nẹ. Osanobua. I na vbe miẹn emwi ra? Iye mwẹ, ọgbọnọ gbunu na khin. Ọkpọkpọ gbunu na khin. Iye uwẹ wa rre otọ emwi fẹfẹ. Ọtẹn mwẹ, iye mwẹ, ọ wa ru vbe na ya. Ọ wa ni mẹ kpa mu okọ vbe na ye na. I na wẹ okpia ni gba gu ye vbe otọ, ọ wa wi erha ye, ye nọ ye na. Mẹ mẹ ghi ye wa nọ. A mu okọ ma vbe. Ẹ u wẹ ọkpa, ọtẹn mwẹ. Ọ u wẹ ọkpa gha ma okọ. Erha ima ya gha ma okọ wẹ okpia ni ra yan vbe erha mwẹ gba gu ye vbe otọ. Ọ gbe erha mwẹ rrie. Ima ghi te mu egbe, ne ima khian ya bu ẹre rrie owa, ne ima ya rinmwian, ne ima na tama ẹre wẹ otọ na, ma zẹ obọ nuẹn, ne ọ mieke na sẹ erha mwẹ rae. Ẹghẹ ne erha emwi vbe a gu ima guan wẹ, wa ghẹ re yo, wa ghẹ re yo, wa mudia nẹ. Eo! Ẹ ma ya mudia. Before ma ke do ladian, ọghe ọbo ya na jo na, obi iye mwẹ, obi iye mwẹ. Wa jọ nọ na, iye mwẹ. Wa jọ nọ na, iye mwẹ. Wa jọ nọ na, iye mwẹ. Iye wa mu isọsi ni gua o. Mẹ te ya te kun iran vbe pastor yan, iran vbe mudia vbe odẹ evba. Ọ so, ọ do oku ne ọ do nẹ, ọ na la isọsi. Ivbi iye na, ọ gba nọ. Ọ lẹ ivbi gua. A ye te ẹbọ nọ ni. Eban ya la, ọkpẹ nọ ya la wi wa. A ghi te ẹbọ nọ ni. Irẹn tobọ ẹre wa te ẹbọ ne egbe ẹre. Ọtuẹn vbo? Ọ ladian ban. Ghẹ, iye mwẹ, wa lẹ ne iye ni rhunmwuda wẹ ọgbọnmwa ne ọ ma vbiẹ ẹyẹn wa khin. Wa lẹ nẹ. Ya do so do wa. Rhunmwuda ima nọ do wa nọ wa. Agbọn ya ghi lẹ nẹ. Ẹ ghi vbe rre emwa na kpa kuku ẹnẹ ma kpe ma khuẹ ne ọ kpa, ne ọ kpa, ne ọ mwẹ, ne ọ gualọ eke a rrie. Ẹ ghi ẹtin a rre emwa na na. Vbe ọ khian gberra mwẹ wa? Ẹ ghi rre emwa, ẹ ghi rre emwa, ma kpa rre emwa, ma vbe rre emwa ọkpa, ma vbe rre emwa ọkpa, I gba rre emwa na, ke imẹ ke erha mwẹ ke ọtẹn mwẹ. Ọfo ne ọ i rre emwa na, iye mwẹ ghi rre emwa, ọkpẹ ẹre nọkpa o. Vbene wa ya kọghe obọ rre, obọ wa ta, erha ima ya tama ẹre nọkpa. Ẹ khian ẹtin a rre emwa, ẹ gbe ikpe, ẹ khian ẹtin gbe ikpe gbe ọkua ẹre. Ẹ ma na wẹ nọkpa, ọ ya kpa. Mẹ ọ ghi rẹn eke ne ọ zozo khian, ọkpa na bu pastor. Ọ sunu nẹ, ya do so wa. Wẹ sẹ. Wa to wan, iye uwẹ ne emwi dan nọ. Ogia sẹ gie emwi. La, ẹkoko. Ọ ya na erhunmwu. Ovbi ọkhan na vbe da na. Asasa! Ma. Wẹ a je yi? Awosa. U rhie evbare nẹ a? Ẹ. Ya gu ẹguan wa dẹ kpese bo owa ni gbo. Wẹ rhie evbare nẹ? Ẹ. A rhie miẹn okhuo yọ wẹ evbare? Ẹ. Ah, wẹ siẹ? Ọ gha gbe mwẹ si. U ghi nọ ẹre ọ na gbuẹ. Ẹ. Ọtẹn mwẹ na gbe uwẹ. Ẹ, ọtẹn mwẹ a zẹ nọ. Gọmẹ eva gurọ wa ọtẹn mwẹ gha zẹ nọ. A zẹ nọ o. Ọ gha gbe mwẹ si, ọ gbe mwẹ, gbe mwẹ, gbe mwẹ. Iye, vbe owa na? Ẹ. Owa na bu mwẹ dee, vbe ọ rrie? Ọ vbe outside. Ee, Osanobua na gbuẹ, ọ ma yi wa ma. Ee! Ye nene emwi, I ma emwi ne I tie ruẹ. Uwẹ vbe ne I lo ye otọ vbe ne odẹ vbe ota, ima vbe wẹ gba rrie ruẹ. Owa ọkhan ne ọ kẹre vbọ. I kpa ban, I te rre ban na, ne I vbe do sẹ uwẹ vbe ne I rrie evbare. I ma miẹn owa ọkhan rriọ. Sister, mẹ ma rrie evbare, ma khin ye owa ọkhan. Isan sẹ a dẹ, ma rrie evbare. Iye Osanobua mwẹ. Ẹ i ma wẹ ọkpa gba rre owa na. Ẹ i miẹn wa ya fi obọ ye pot wọn. Sister, ne uwẹ a dẹ si mẹ, ma rrie evbare kan. Ma sẹ Osa diọn rriọ ẹre. Iye Osanobua mwẹ, sẹ Osa khin oyi nẹ. Ẹghẹ ne u ma na ka rre ẹra. Wẹ ghi wa rre nẹ nia, sẹ Osa wa mwẹ unu akpamẹ, ne ọ wa ya yan ghẹ owa ọkhan, vbene ọkhan ni wegbe sẹ. Ovbi iye mwẹ, la wowo, ne I diguẹ nuẹn a, ne I diguẹ nuẹn. La wowo, ye Osanobua rinmwian wẹ. Imẹ ne ọ rhie mẹ. Wẹ ne ọ gha mwẹ ne ọ rhie na, a wa wẹ gha rhie nuẹn. A mu five, ẹkpo ugie nuẹn, ẹkpo ọgban nuẹn, uwẹ ọ ma sẹ. Ẹ ru ta. U na wẹ ọ ma sẹ. Ghẹ ne iran ghe ototo tue nẹ, oto tue nẹ, I na rhie wẹ la owa. Ẹdẹ ghi rhie nẹ rhie wẹ la owa. I gha le pot wọn mwẹ, ikpẹdẹ eva I ya rriọ, mẹ mẹ te tuọ na. Deghẹ ọ nọ, wa sẹ ugbo wẹ sikẹ ọda o. I te wa kun wọn vbe odọ ni rre. Ne a na miẹn wẹ imẹ ọkpa nẹ, imẹ ọkpa ovbi iyuẹ, ẹ imẹ ọkpa ovbi erha. I te wa keke ni rhie rre ru wọn vbe odọ. Te uwa vbe asọsọ ọkpa rriọ, wẹ ọkpa rriọ, wẹ a vbe wọ kha mwẹ, ugbẹn pot wọn mwẹ. Deghẹ ọre, ọ de ne ima vbe wẹ. Ọ de ne ima vbe wẹ. Vbe I ta na, ọ de ne ima vbe wẹ. Imẹ ti lu uwọnmwẹ, uwọnmwẹ igbafa vbe ikpẹdẹ eva. Mẹ rororo, Adaze, ne ọ fian ye ọmwa obọ. A na ghi vbe fian na, ọ khian na fian na. Iye, mẹ vbe tobọ imẹ, I viẹ rhie ne ọmwa. A ghi do a ta ghe ọ do owa ọkhan mẹ. Ọkhan ni ma ya ru mwẹ bẹghe, a ma wẹ khian rrie. Oya na bun mwẹ egbe. Oya na bun mwẹ egbe. Ẹdẹ ọ ya ikpitan wẹ, adeghẹ ọmwa ma rẹn ke mọ, ọ khẹke ma rẹn ke mọ ke dee. Ẹdẹ ọ vbe ya ikpitan wẹ, a gha rre agbọn, a na ma rrọọ ẹse, ẹdẹ ogbe ẹre a ye. Mẹ vbe tobọ imẹ, I ma de ye unu agbọn, mẹ ọ ghi do de ye unu agbọn na. Ẹna i sẹ, ẹna ọ sẹ. Imẹ, mẹ a bẹghe na. Ge, ge, Jesu, Jesu, Jesu. Madam, madam, stop it. Madam, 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 stop it. Madam, ẹ da mwẹ unu a da mwẹ na. Madam, stop it. U gha da mwẹ na, u na wa wo ba, ẹ i miẹn orie. Osanobua wa, ọ na enu bia. Stop it, na. Stop it, you ma la owo, stop it. Ghe duẹ na, u gha duọ na. Ẹ i miẹn orie. Stop it. Ma, ghe duọ na. Ghe duọ na, madam. Oh, Osanobua Jesu nọ. Madam, ghe duọ na, wa duọ na. Ẹ o, ẹ i miẹn owa rrie. A miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin ru. Madam, madam, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ghe wọ na, lahọ, ghe wọ na. Jesu, Jesu, Jesu. Madam, ghe wọ na o. Madam, ghe wọ na o. Osanobua kuọ na. U gha wẹ wọ na, ẹ i miẹn ehọ wa rrie. Ekherhe wẹ miẹn na wa ye iniẹn ehe. Ne ọ sọ na, ọ sọ na. Ma, a miẹn emwi ọkpa ne Osanobua ẹtin. Madam, a miẹn emwi ọkpa ne Osanobua ẹtin. Gu mwẹ si ẹre. Gu mwẹ si ẹre. Kọ, kọ. Ah, vbọ sunu? A miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin ru. Ah, a miẹn emwi ọkpa. Ẹ nu do gbe egbe ua. Wa do gbe egbe ua ba. Ẹ i miẹn ehọ rrie. Ma, kọ, lele mwẹ, lele mwẹ. Kọ, kọ, kọ. Gie a rrie owa uga mwẹ. E church te rrie, I na wa bẹghe wẹ ba. Ma, gie a rrie owa uga mwẹ. Kọ, kọ. Esu to ghe. Esu to. Kọ. Osa wẹ sẹ. Baba wẹ sẹ o. Osa wẹ sẹ. A miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin. De ne uwa i te gbe egbe ua. Ẹ ma. Kọ. Tota. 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 Uso wu ga mwẹ nẹ. Ebe ne ọ wa ke gi ma ọmwa ne ọ i lẹ bu iran de iran miẹn epan. Kọ. Kọ. Ma miẹn emwi ne uwa te ru ba. Osa wẹ sẹ o, Baba wẹ sẹ. Ọkọ dudu wẹ sẹ. Te ẹyin nẹ ne Osa, ne I wa, I na zọ iyo ba wẹ, gu mwẹ ya miẹn emẹ ba kpa. Imẹ wa khian, mẹ wa ghe ni, ah, I wa gba ore, wẹ sẹ kha wẹ. I na zẹgiẹ wẹ nu, la wo wẹ na gu wẹ si mwẹ rre. Enu wẹ wa ru ni, a wa dan, Osanobua, Osanobua wa yi. Wa wa wu, urhukpa wa wẹ ẹbọ na wa wu. Okhọ ne ọ vba rọ, ọ re yẹn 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 vbe obọ Osanobua. Arriavbe, ọ ye yẹn yẹn yẹn, ẹ ma, okhọ ne ọ vba rriọ. Madam, ẹ i wẹ. Ma, Osanobua, a i miẹn emwi ọkpa ne sẹtin. Ọkhọn ne emwi ni ẹre gẹdẹgbẹ, u na rhulẹ bu Osa dee, ọ miẹn wẹ yi. Ma, odẹ hodọ, ma, kọ, baba, we give. Arowa o. Arowa. Kọye ma nọ. Kọye, bota. Kọye. Ẹrẹ ghi bu ẹre. Kọye. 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 Wa gualọ nẹ. Ọtẹn ma gualọ. Ọtẹn ghi ma de ma gualọ. Ọmọ wa sa. Ija, ije wẹ ma ivbi yẹn ma vbe na. Ọsiọ ẹ ma khin. Ọsiọ ẹ ma khin. Ọsiọ emwi nọ khin. Ọsiọ ọtẹn ghi ma de. Ọ ma wa wa. Ẹ ma sẹ evba, ma na vbe, ya na wọrọ edian. Ẹ wẹ na gualọ ade. Ma ka vbe sẹ edian nẹ. Dẹdẹ na ni. U ma rre owa ẹdẹrriọ. Osasi mwẹ ọ ghi ma rre owa. De te I rre owa, u ghẹ la emwa, ma ghẹ tota. Wa miẹn ọse uwa vbe owa. Wa do na fu. Ma ma owa owa. Iwu wa ma owa owa. Ije wẹ ma vbe ma vbe ẹvbo na. I gha rẹn wẹ vbe odẹ ne irẹn wẹ yi. Wa ma owa owa ya. Ije wẹ ma imẹ vbe ẹvbo na. Iya, dighi irẹn wẹ vbe ọ ghi sunu na. Dighi irẹn wẹ vbe ọ ghi sunu. Ọ wẹ irẹn ka gualọ rre, u ka gualọ rrie emwa na vbe ẹdẹrriọ. Ẹghẹ ne akhuọmọ na khuọ vbe iye mwẹ ye owa ọdọ rre. Ẹ i wa wa gualọ yo. Na khui na khuẹn evba ni rre na wẹ na do yerre ighẹ ọmọ vbe iye vbe ẹvbo na. Wẹ ka la emwa dia, wa ka rre do a tu mẹ a. I nọ wẹ, Asamẹ. Vbe iye ghẹ gui, ma i ka rre. U ma ka rre. U do sẹ mwẹ rre emwa, I ya vbe te rre. Ọse, ọ ma kẹdẹ ne na kpa, wa ghẹ gualọ a die emwa. Vbene a ku ghi khuo vbe iye mwẹ fa vbe owa ọdọ vbe odọ nian, wa na wẹ emwa wa i gualọ ẹdẹ, wa ghẹ danmwẹ ọẹn. Vbene a ku wa khuẹ fa vbe odọ, wa na wẹ emwa wa gualọ ẹdẹ, wa ghẹ danmwẹ ọẹn, wa gha danmwẹ ọẹn. Wa na wa dẹgbe gualọ vbe iye mwẹ a die owa na, emwi ne uwa gualọ wa miẹn, wa gua viọ. Iye ma gui a. Wẹ, lẹzọ a la wẹ egbe. Ya rrie owa. Wa rrie owa. Wa rrie owa. Wa ghi, wa khuo la khuo rrie. Abọ mu ẹnọkhọ. Ọse, ọ ghi blu abi ọ ghi ya lẹ. A, ero ẹre wa miẹn emwi ọkpa vbe ẹvbo wa ya lẹ vbe okhian, a gualọ, ya gualọ. Abọ mu uwa nọkhọ, wa ho wa vbe agbọn ghi yan. O, denu uwa. Ni rhie obọ yin wẹ. Rhie obọ yin wẹ. Rhie obọ yin wẹ rre. Ke obọ ne I ya gu ẹre guan ke ẹdẹrriọ a dee, afianma afianma ghi fian mwẹ. Okay. Afianma uhunmwu mwẹ ghi kpe mwẹ, I ma emwi ne ọ ru, wẹ a rhie mẹ bu ẹre, u wẹ a rhie mẹ. Uwẹ wi ghi siẹ na. Yọn siẹ o. Aguagua. Yọn siẹ. Ẹdẹ yin. Ẹghẹ ne ima na gu ẹre guan, I gha vbiẹ. Rhie obọ yin mwẹ rre gha yin. Rhie obọ yin wẹ rre. Okhọ ne ọ lọ wẹ. Rhie obọ yin mwẹ rre. Ẹhẹn. Okhọ ne ọ lọ wẹ. Ọrriọ, ọrriọ na zẹ nuẹn. Rhie obọ yin mwẹ rre. Na zẹ ni ọrriọ nuẹn nẹ. Rhie obọ yin mwẹ rre. Wa gbe mẹ ba ẹ. Wa, u ma mwẹ ọdọ, u ma mwẹ ọdọ, ne ọ rhie okhuo, u ma gẹ rhie okhuo. Wa rhie mẹ bu ẹ. Wa rhie mẹ bu ẹ. Ya gu ẹre kpa. Vbene a na miẹn na. Ọmọ ne ọ guọlọ wẹ a? Vbene a na miẹn na nian, uwẹ rhie mẹ gie. Mẹ a tobọ mẹ ya gualọ owa iran ni, ẹgun iran. Ya tobọ mẹ ya gualọ. Ya tobọ mẹ ya gualọ, ọ rhie nuẹn nẹ, ọ rhie azẹn nuẹn. Ne ọ ma nọ je. Ọ wẹ ọ rhie azẹn ni mẹ nẹ. Mẹ, wẹ zin gbe. Mẹ a tobọ mẹ ya gualọ nian, mẹ khian. Avbe na rre enu a rre ke orhiọn vbe odọ. Ẹ wẹ, ọ rhie azẹn nuẹn nẹ. U, ne a kha wẹ okhọ ne uwẹ ọ lọ wẹ. Ọvbokhan ni ma kpa ma rẹn eva. Okhuo ne ọ vbe ke ne iran rhie zẹ vbe amwẹ, u na khu mwẹ fua, u ghi tu ugbegbe. Wa ye uwẹ mu enu mwa vbe agbọn. Ọ wẹ ọtiẹn ne ọ diọn, ọtiẹn ne ọ diọn. Ọ kpe mwẹ, ọ miẹn mwẹ gbe. Wẹ ẹvbo na je kota o. Ẹvbo na je. Iwa ma khui. Ẹyọn nọ ghẹ ovbi azẹn. Vbe ọ wa tiẹn ighẹ Ẹdo wa je. Ovbi epa je mudia. Hey. Yẹn nọ o, ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ, ke obọ ne I wa ya hama rẹn, wẹ ne ọ sẹ ọtẹn mwẹ ra, ne ẹghẹ zẹ ọtẹn mwẹ ọse. Egbe ma ru ọkhọ mwẹ vbe owa. I ghi vbiẹ vbe asọn, I ghi miẹn, rhie obọ kan, rhie obọ kan mwẹ. Mummy ọtẹn ẹre. Afierhan! U ghi kpe mwẹ ẹghẹ ya. Ena wẹ ne I wa bu ẹre, ne ọ wa gbe mwẹ fo. Osanobua. Ne u do khama rẹn wẹ ne ọ sẹ ọtuẹn, a fian ma fi uwẹ na. Enọ. Uwẹ ghi rrie owa lele ẹgbin na. Enọ. Iye gha họn, u ya lele ẹgbin na. Iran rhie mu ẹrọ na, u ma rẹn. Iran ma ya wẹ ya rhie mu ẹrọ. A khian. Wẹ vbe a khian lele ẹgbin na. Wa ru emwi sẹ vbe ẹbo. Wa si ẹre ne u ya gba ọghe egbe ẹ, ọ na fina, ọ ke kan mẹ bẹghe ẹre. Wọ ya ye egbe fẹla, sẹ ma ya rhie mo rọ ẹ. Ni ejo. Mẹ sẹ si ya wa gbina, sẹ na si ya gbina. Ahian. Ni ejo. Wo ghi mu wọ na, ahian. Ọmwa kha wa ta na, I gha juẹ, iran gele wa do ya mwẹ rhie mu rọ. Egbe iran ma gele rhie mu rọ. Ama. Uwẹ sẹ Baba o, uwẹ sẹ ọbun yi mwẹ, ọbun yi nogie. Uwẹ sẹ Baba, uwẹ sẹ Baba, uwẹ sẹ Baba o. Baba uwẹ sẹ, uwẹ sẹ Baba o. Uwẹ sẹ ọbun yi mwẹ, ọbun yi nogie. Uwẹ sẹ Baba, uwẹ sẹ Baba, uwẹ sẹ Baba o. Wa Osa vbe uyi. Baba nian nian ima khian na erhunmwu. A i miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin. Ebe ne ọ wan ke gi ima rẹn wẹẹ, ma gha rhulẹ bu Osa dee, ọ miẹn ima yi. Ẹẹ na, baba na, ima khian gha nu ne ima tama Osa. Dado ọlọghọmwa, ọlọghọmwa ne ima la gbe erha ne Osanobua si eya sotọ ne ima. Open your mouth and begin to pray. Gia suẹn. Baba ni baba. Labo shalabababa. Baba ni baba. Rikalabo sindobo shalaba. Baba ni baba. Baba ni baba. Malabo sandalabababa. In the name of Jesus. Baba. Anywhere kene problem kene ọlọghọmwa, Baba. Baba, ma guọghọ ẹtin ni wa. Ma guọghọ ẹtin ni wa. Ma guọghọ ẹtin ni wa. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Baba, ma mu ẹdagbe ma ru ọghọ. Ma vbe dẹdẹlẹ na, ma do rhie ekpọnmwẹ ne u ru mwẹ. Ma rẹn wẹẹ a i miẹn emwi ọkpa ne u sẹtin ru. U keghi ma rẹn emwi ne ọ re gẹdẹgbẹ a gha mu ẹbu ẹre a dee, ọ re kherhe vbe odaro. Baba, ọ yi ima dee, Baba, do miẹn ima yi. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, wa ru Osa vbe uyi. Uyi Osa. Eh? Khian, khian, khian. Ke ovbi ẹghẹ kherhe a dee ne I ke ra rre emwa na, kevbe wẹ ne I ke ra lele ruẹ ye igie owa emwa kpọkpa. I bẹghe iwinna ma iwinna ọyunnuan ne Osanobua lo ruẹ ya ru ẹdagbọn iran. Rhunmwuda ọnii, I ra te rinmwian ruẹ, ẹguio. Khian, khian. I ra te rinmwian ruẹ, ne u ya la erhunmwu ne arowa mwẹ ne egbe miẹn eke na rran rẹn. Ọnii wẹ rinmwian ba? Ẹo, u ghẹ dẹdẹ rinmwian yeye, Osa i. Osa gha gie ọmwa uhunmwu ta yo, ọ siẹ ne Osanobua na gie mwẹ a rrie ẹvbo na. Ma, I gha yo, I gha khian, I gha tie ruẹ na gba. Ẹo, ohe, Eh? Ne iran wa lele uwẹ, iran gi mẹ eva do gbo ni, a ma wẹ iran khian gu mwẹ lele ruẹ la owa. La wo wo, de uwẹ ọkpa nọ, ọ wa vbe brother, a wẹ ọre sẹtin ra. Ọ ma, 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 ma. I gha yo. Ya ne ọdafẹn wẹ. Egbe a ha vbe ẹtin Osanobua. Esu to ghe, the devil is a liar. Ẹdẹ, wẹ, ẹgbe okhuo yeye, ya yo. Kọ, ọ ma, akhuẹ, ẹ ghi vbe nọ. Vbe eni Jesu, Baba, ma vbe do. Arowa. Arowa. Mẹ nọ, Osa nọ. Kọ. Royọ. Ẹhẹn. I wa dee ne I vbe do, ne I do na erhunmwu erha. Ọ rhia mwẹ a dee. Okay. Emwi ne I ye mwẹ mu nuẹn, ne u mu ke odọ rre, wa do ya wẹ, emwi ne uwa ru ghẹghẹ, ne uwa wa wẹ fo. De emwi ne I yuẹ, Eh? Arọgha, vbọ sunu? Dọghe vbe ba. Iguẹ na zẹ nọ. Ẹvbo sunu, vbọ gu iyẹn gualọ ọmwa? I, Osanobua gie mwẹ ne a die owa na. Ọ mwẹ emwi eso vbe ne erhunmwu vbe ne owiẹ, Osanobua na rhan ma aro miẹn emwi eso uwa. I do ne erhunmwu ne erha uwa. Ẹ o. Ne Osanobua miẹn eke na hin ne erha uwa. Ọ ya ne a dee. U ma ghi miẹn iyọ vbe ne u na ya hin lọmwa, u na gu emwa. Vbene u mu je mwẹ wuẹwuẹ, u mu wuẹwuẹ, u fuẹn ruẹ, u ma ruẹ, ọnii ma ye suẹ, u na ye vbe a dee, u na rhie owẹ rẹ ka o, u na rhie ogi iyuẹ lele, u gualọ emwi ne u do mu ka ima. Lare wẹ ne I tama wẹ, u ma la emwa na rre, wa miẹn emwi ne u gualọ. I pray that God should forgive you. No, Osanobua yo khọ wẹ bọ wẹ. Wẹ miẹn te ne gbugbo. Emwi ne uwẹ wa ta na, ye dagbọn wẹ ne Osa. Avbe odẹ ebiebi ni ne uwa la, ọ vbe mwẹ evba. I ke wa miẹn o, ne a bẹghe ye. Ye dagbọn wẹ ne Osa. Ne a bẹghe ye ke wẹ. Ye dagbọn wẹ ne Osa. Esu ima, odosa odẹ yi. Wẹ mwẹ ni ta. Ma mẹ na nọ rọ. Wa vbe wẹ wa kun sotọ. Vbene wa Wọ khin. Iye mwẹ wa vbe fian na zẹn nuẹ. Ọ wa wia lele wẹ. Ọ winna. U na lele pastor wẹ na zẹn. Na vbe lele a dee. Because rhunmwuda wa ya fẹfẹ, uma kpa wa ya dee, azọn kpa wa ya khin. U na lele a dee. E pastor mwẹ na khian. Ọ ma. E pastor mwẹ a zẹn. Osanobua lo. Keke ne ọ ya kpu yẹn. That's it. Ye, igbe ni tama uwa. Ye, e pastor mwẹ a zẹn. Uwa nọ ki ma. Ẹ gu uwa re. Pastor mwẹ rriọ ọmwa. Pastor, ya bẹghe ye ke wẹ. Ide ni tama wẹ. Ya bẹghe ye ke wẹ. Ọ ke ne uwa rhie dagbọn uwa ne Osa. Odẹ ne uwa la ni, odẹ vbe evba. Ọ mwẹ emwi eso ni bẹghe owa na ne Osanobua hanmwa ru. I ghẹ do guọghọ kua wa. I ghẹ do guọghọ kua wa na. Wa rhie dagbọn uwa ne Osa. Wa rhie dagbọn uwa ne Osa. Wa te rhie ke. Yẹvbo, yẹvbo. Papa, nẹ ro. Uwa ma mu rhirhi ma gbe. Wẹ, wo ni suẹ emwi na na yo. Oke vbe ugbẹn I miẹn ọnii oguan, u ma mẹ te ya ẹre. Oke ne uwẹ ne ladian, wo wa do tama ẹre wẹ, wọ na, emwi ọwa. Ye guọghọ na, wọ gie. A rhie vbe ọsọ wuẹ. Erriọ ọkpa, erriọ ọkpa, ọ wa mobọ sunu wẹ na. Egbe nana ẹbọ. Eh? A miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin, ẹdan mwẹ gha gha gha. Vbene u rhulẹ a die owu ga, Osanobua khian miẹn wẹ fua. Wan, ẹdẹdẹ gha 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 gha. Kọ, Pastor. Hey, may the peace of God be with you. Be with you also. In Jesus' name. I say be with you also. Brother pastor, wẹ, emwi dan ne uwẹ ẹvbo na, uwẹ wẹ ma ma rẹn. Wa rhie okhuo na lẹ yo lẹre, wa rhie ẹre rre, wẹ, enu gualọ ẹvbo na, wa miẹn ọẹn. Wa dọ ẹre. Ima wa mu ẹfo. Bẹgẹ. Ẹ, wa na mu wa, wa mu fo. Ma sẹ emwa, wa sẹ emwa ne obọ wa ke zẹ egbe obọ. Ẹ te wa si egbe khian. Wa ghi iwinna egbe uwa mu uwa. Ọ mu unu sisi unu. Ghi iwinna egbe uwa mu uwa. Ẹ? Wẹ ma bẹgẹ. Wẹ kha wẹ ma bẹgẹ, wẹ mu unu sisi egbe. Ọ bẹgẹ ima na ba rre obọ yin. Ẹ ma na sunu. Ẹ ma na sunu. Ẹ ma de sin, ma de ya, ẹ ya ma de sin, ma sunu. Wa te gu ẹguan. Ọ ma sunu pa, wa to, wa to ghe egbe ẹvbo na. Wa to ghe egbe, wa to agbe. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Wa kọ. Ko si iwinna ẹre na wa mu uwa. Ọ ma, I khian kakabọ gu uwa talọ gbe. Jesu ọ ke wu vbe cross of Calvary. Ọ wẹ, "Father, forgive them, for they did not know what they are doing." A ba Jesu oghe, a ma wẹ imẹ. I khian gu uwa gui hiehie, sokpan wa rhie ẹdagbọn uwa la Osa. Kakabọ. A i miẹn emwi ọkpa Osanobua ẹtin. Ẹki ne uwa wa do lele ore na. Okhuo na, I ya ru evangelism khian na kpogho khian. Ne ọ te di ri. I ghi bẹghe ẹre, I na na erhunmwu ne ovbi ẹre, I na rhie igiọdu na, I na wẹ ne ọ tuorre. Ọ ghi bẹghe mwẹ, ọ wẹ pastor ne ọ rre uhunmwu vbe odọ khian, I na wẹ ẹn. Ọ wẹ ọkpẹ ni ẹkẹ ẹmwẹ mwẹ. Ma miẹn ẹmwẹ ne uwa ta na. Ẹbọ ni, mẹ ma ghẹ miẹn emwi ọkpa kaka. Wa ya bu ẹ. Ẹmwẹ ne uwa ta na, de ẹmwata nọ, Osanobua ne ọ yi mẹ vbe uwa, ọ khian judge ima. Ọmwa ne ọ ghi ru emwi dan vbe ẹvbo na fẹfẹfẹ, okpia nọ, okhuo nọ, ne ọ ghi ru emwi dan. Ehe Osanobua khian de yan mwa ni, ẹre nọ. Ehe Osanobua de yan. Lare, wa gia Osanobua khian de yan mwa, u na rhie amwẹ rẹ. Amwẹ rẹ gue wẹ, wa tie wẹ, ehe Osanobua de yan ma. Osanobua ne uwẹ kha ghe otọ imianmwẹ na, a vbe rre gu wẹ vbe owa. A biẹ rọ nọ. Emwi ọkpa ne a tama uwa, wa fi werriẹ. Arriọba Osanobua ọ sikẹ otọ nẹ. Fi werriẹ, fi werriẹ. Fi werriẹ, fi werriẹ. Emwa ni kpo rhunmwuda evba to. Emwa ni kpo rhunmwuda evba to. Emwa ni kpo rhunmwuda evba to. Arriọba Osa na si biakpa. Damwẹ, wa rhie ẹdagbọn uwa ne Osa. Ma miẹn vbene uwa ye na, wa gha rhie ẹdagbọn uwa ne Osa, egbe uwa ya do efuẹn nẹ. A i miẹn emwi ne a gie Osanobua, wa kọ. Emwi ọkpa ẹre ọ ni tama uwa. Ẹdẹ ọ ya ẹre kpitan wẹ ne ọ ma miẹn ẹmẹtise ne uwa re. Erhunmwu ne I khian na nọ wẹ wa gha miẹn ne uwa ye ọghe mwẹ rre ya wẹ. Wẹ ọ khian miẹn, Ogiazẹn, wẹ ọ khian miẹn. U ro wẹ pastor, ọ te ma khian miẹn, bẹghe okhuo na. Ene wa fọfọ na, erriọ azẹn ghe je. Azẹn ghe, ọ wia, ọ leke ne u ye gberra, ọ wa wia da azẹn ghe okhuo na. Jakpa, jakpa. Okhuo na. Sokpan, gie a sẹ emwi hia ne Osa, ne Osanobua, ne Osanobua guan yọ. Ma, wa ẹwẹ. Ẹwẹ, ẹwẹ. Ẹwẹ. Vbene a vbe gu wẹ guan ba, ẹ vbe ya ro ẹ. Wa sẹ uwu church to ma Osa. Ma, wa gia kpa. A i miẹn emwi, a i miẹn emwi ne I rhie agbọn ẹta lele ọmwa, sodo a, u lẹ bu Osa vbe nẹ, Osanobua miẹn wẹ yi. Wa ye, Jidele, Jidele, lare, lare, ọtuẹn vbo Imade, ẹrhuọwa, ẹrhuọwa, ẹhẹn. Khama ẹn, ukoki ne ọ gba kherhe ọkpa ẹdin ya, emiẹn ọtẹn mwẹ tua ẹre nian. Heo! A na miẹn ghẹghẹ ne ọ miẹn ghẹghẹ wẹ, ọtẹn mwẹ ghẹ, ugbosi udan, wẹ ne ọ ye owa ghe mwẹ dia. Eke ne gbọ ẹsẹ hia fẹfẹ, eke ne uwa ra ẹsẹ, ya bẹlẹ ya lele otọ vbe. Ya bẹlẹ ya lele otọ. Emwi ti si emianmwẹ ye ọtẹn mwẹ gbe. Ọkhọ, ọkhọ. La wo wo ruan mwẹ. Igbe ni kan mọ. Lahọ, ọkhọ, ọkhọ. Ẹ i ma de ọvbokhu, ọvbokhu wa. Ẹ nọ. Ọ biẹlẹ ne uwa. Lahọ. Iye. Wa eke ne u rhie na miẹn. Wẹ wa bẹlẹ. Lahọ. Sokpan kpa nọ. Lahọ, ẹ bẹlẹ mwẹ. Ẹ bẹlẹ mwẹ, bẹlẹ mwẹ ọmọ. Wa ya, wa ya. Lahọ, wo, wo, i ria o. Lahọ, wo, wo, i ria. Wa ya ni. I ria, i ria, lahọ. Lahọ. Emi ọ ni kan mọ na. Lahọ, wo, wo. Igbe ni kan mọ, ẹ wo. Lahọ, lahọ. Esu. Ọwọ vbe ukhọ a gie ọhun gie. Mọ vbe Esu. Ọ ya mwẹ gie ọhun gie na. Mọ Esu. Ọ ya mwẹ gie ọhun gie. A na miẹn vberriọ. Ọ gbe rhialẹ rhialẹ. Ni vbe ọmọ bọ nọ, ọmọ wẹ nọ, ya bẹlẹ hia vbe owa na. Ni a bẹlẹ ma de. Ọ suẹ gbe. Ẹ, ẹ, ẹ. Ọ ma nọ ẹ fi obọ yi. Ọbokhian. Wẹ ma, ghẹ yan. Ọ ma. A keghi nene ima nẹ, ọ tua ẹre. Ii, ne ẹvbo ta ni wẹ ye, ne ẹvbo ta ni wẹ ye. Ghẹ, avan na nian, owiẹ na, avan, I wa ma. Ọ vbe ne ẹguae ta ẹta nian. Ẹdẹ a wa mu my brother. Ẹ, uwu irẹn mwẹ, mẹ nọ guan na, uwu irẹn ni mọ ye evba. Ẹre ne mẹ wa tua. Ẹre kherhe. Abi asọn ya ya wẹ. Wẹ gha rre evba. Ẹhẹn, ẹ vbe te gbe wẹ, vbene a ta wẹ asọn, a rre egbe, mianmwẹ tua. A yọ mwẹ ta tu. Mẹ te wẹ, mẹ te wẹ evba ne uwẹ ya rre. Ẹ ba, egbe vbe rhan wẹ, egbe ma vbe rhan wẹ. Wẹ na wa ti wa sọ vbe okhuo ya ni pastor, ne ọ wa du mwẹ. I wa, ma wa miẹn, ma wa de, ma wa miẹn. Vbe na vbe ọkpẹn church ọghẹ. Ọ wa lobọ kin ẹkun. Egbe wa wẹ mẹ wẹ, eye? Pastor. E pastor. Yeah. Wẹ na mu, a mu igho nọ. Wẹ na wẹ pastor, e pastor, ọ gha miẹn vbe egbe ni. Ọ na vbe wẹ vbe egbe ni ne ọ ru mwẹ na. Ọ khan ni. Ọ khan ni. Okhuo ni. A zẹ dan nọ. Ẹ nọ. Okhuo ni. Okhuo, Imade nọ. Ẹ ma vbọ. Ah, ẹ o, ẹ o. Ọ ma, wẹ la owa. Ẹ, do wa, do wa, do wa, do wa, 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 I think wa, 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 Awo, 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 awo. Amuwo nọ, ọ vbe mu uwa. Ọ ma vberriọ. Lahọ, lahọ wa ne ọ rhie emwi ni ma, ma vbe rhie kherhe ye. Kpadiba ya. Kpadiba ya. Kpadiba ya. A vbe rhie kherhe yọ. Mẹ ye na. Wo vievie ne imẹ ye na. Mẹ mu ayọn, mẹ mu ayọn ne uwa, wẹ mi ne u ya wọn. Mẹ lọlọ wa ni mu ayọn ne uwa, ne uwa wọn ayọn. Mẹ mu ayọn ne uwa wọn ayọn. Ah, wa wẹ tọ na gbe. A ma vbe gu yọ. A gu yọ. Ọ sẹ ma khian. Ayọn na wa mu lele ne de, I rre do, ayọn na nọ. I rre sẹ emwa na nia, ayọn na, ayọn, ayọn. Wa wi wa ayọn. Ọ sẹ na gui. Ọ sẹ wẹ ma. Ọ sẹ ma khin. Ọ ma, ma do tuọ nẹ. Wa khian. Kọ. Wa khian. Ọ sẹ na ye, ye, ye. Iye. Ayọn ya wa gbọnre ne vbe khian ghe. Iye nia o. Iran na de gbe rhie emwa. Iran wa rhie ne ọ gbe ofẹn ye uwa ayọn ni. Wa wọn, wa, sa, ekene mẹ rhie na, ekene mẹ sẹ. A wa yan, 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 yan. Mẹ te wẹ, iran do gu mwẹ zi o. Mẹ te wẹ, iyọnọ ma ya do gu mwẹ zẹ. Wẹ, wa khian ya, wa khian ye miẹn ọnọ uwẹ na, wa khian zẹ yọ, de mi di hu na, ẹ de yọ, ọ vbe de ghe so ni di mẹ. A ta, ọ ta emwa yọn. Wa khu la khore, wa wu eyi. Wẹ ya kuro mwẹ nẹ, ọba ne ọ kọlọ, baba ma kọn mwẹ vbe agbọn na. Mami wẹ ya kuro mwẹ nẹ, ọba ne ọ kọlọ. Wa ghe Osa vbe uyi. Oya Osa. Wa ghe Osa vbe uyi. Oya Osa. Ma kpọnmwẹ Osa vbe ẹdẹlẹ na. Ehe, ma vbe do na erhunmwu, ma vbe do si wan. Osanobua khian, ọ khian hẹ ẹmwẹ erhunmwu ima vbe eni Jesu. Amen. Dadọ ọlọghọmwa kẹkẹ eve ne u i la gberra, Osanobua khian, khian fua vbe dadọ. Ọ keghi ma rẹn wẹẹ, ọmwa ne ọ tubu irẹn gha dee, ọ gha si ruẹ ghe otọ. Ẹ i miẹn emwi ọkpa ne ọ kpọlọ sẹ Osanobua, ọ khọn ne emwi ni ye vbe igie owa, Osanobua ye ya die owa. Ọ die owa, ọ die owa nẹ, ọ die owa, emwa vbe esu die owa. Erriọ ebe ne ọ wan ẹkhan vbe ima. Madam, kakabọ gha na erhunmwu. Ma miẹn erhunmwu ne u na, Baba suẹn rẹn owẹ nẹ. Te ọ khian do khian wa meve. Ọ suẹn nẹ te ọ khian wẹ fo. Kakabọ gha na erhunmwu. Ohẹn, I te vbe ya vbe ne ẹtin mwẹ sẹ, wẹ mẹ ma ka iye esọsi dẹ. Sokpan ne u na rhie igiọdu mẹ na, ya ye te egbe rhie ẹtin ba ẹtin. Ya vbe rinmwian Osanobua ne ọ rhie ẹtin ba mwẹ ẹtin, ya ya kakabọ. Osanobua khian kakabọ rhie ẹtin nuẹn. Isẹ. Ne u khian ya ga ẹse. Isẹ. Ebe ne ọ wan keghi ma rẹn, ọ wẹ right from the days of John the Baptist, ọ wẹ the kingdom of heaven suffer violence, it was taken by force. U gha kakabọ na erhunmwu, emwa vbe ghi ya, Osanobua guọghọ ya wa, u do ye oghọghọ rre. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Ẹhẹn, ohẹn gui o. I te rinmwian ruẹ dẹrẹ, I na wẹ ne u ya gu mwẹ na erhunmwu ne aro owa mwẹ, ne I ma rẹn do ye yo. Iyo, iyo, ẹdẹdẹ gui, I ma ye ya tama ruẹ. Iyo, isẹ evba na do bẹghe ibiẹka eva, vbene I wa ya tie aro owa. Ikhuo eva, vbene I wa ta, vbene I ya kha aro owa, iran wa ladian. I na wo Osa ghi, I do na erhunmwu ne erha uwa. Ọkpa te wa sọlọ mwẹ ukpọn, iran wa yiji mwẹ, erriọ iran ya bi mwẹ ladian. Sokpan I ye vbe ghọ ni, ma miẹn Osanobua gha biẹ uhunmwu ta ye. I gha dẹ egbe ghe, I gha dẹ egbe yo, I gha yo ne I ya na erhunmwu ne ọdafẹn. Osanobua vbe ye obọ kan ibiẹka eva ni. Ma họn. La wo wo, ẹmwẹ iran rinmwian wẹ re. Wa i khian dọlegbe gha khian, khama mwẹ ya. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ma gba yo, ma gba yo. It is well with you. Wa. Wẹ sẹ. Wa mwẹ wẹn sẹ ma, ma gha rrie tota, emwi sunu igie owa na, wa tobọ uwa, wa gha mu ọmọ fe. Wa wẹ sẹ. A ghẹ vbe miẹn ghe pass iyuẹ nọ, ọ na vbe na erhunmwu ne ọtẹn mwẹ, egbe na rran rẹn. Ẹ ọghọghọ nọ. Wẹ sẹ ye, a miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin ru, ọ ya mwẹ a dee. Wẹ sẹ. Ọ ye. Wẹ Osa. Ne a na miẹn wẹ okhuo na gu ẹko, ne a ba wọ hia ẹre, ọ na mu Osa re. Vbene ima hia na rẹn wẹ vbe ẹvbo na, ya miẹn ghẹghẹ ne ọ miẹn ghẹghẹ wẹ te ọ gu ẹko. Ugbẹkẹ gbe ruẹ, ẹtin vbe oyan ne okhuo na si yo, ọ de, ọ de yo. Epa. A i miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin ru. Ẹyin danmwehọ wẹ. Wa gi ima ghe Osa. Ma, wa gia ne o. Wa be wa wẹ dian o, wa dọmọ o. Adọmọ sa. Epa dọmọ, egbe vbe vbo. Dọmọ. Uwa do ni sẹgbẹ a? Ma rre vbe azẹkpẹ. Uwa die, in Jesus' name, wa kpodia wa ni. Avbe ẹtin hia ne ọ sunu vbe ẹvbo na, ikhuo na siẹ. E ma da iran khian, ọ ma sọ iran khian. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, I mu ẹho Osanobua gie uwa. Wa gha nunu uwa ga, wa gha nunu uwa ga. Holy Ghost fire. Wa gha nunu uwa ga. Wala, wala, ya ta pastor. Ẹjẹjẹ, gha nunu ta. Gha nunu wa. Ya ta pastor. My van taro. My van. Ẹjẹjẹ. My van. Wa da mẹ ọ, wa ma na iran ne u gua baba. Ya gie ehọ Osanobua yan wa. Wa gha ye unu kale ya nẹ, wa i wu, wa vbe ya tama Osanobua. Bọba ya nẹ, wa gha nọ wa ka. Vbene Jesu Kristi nọ. Mata, mata, pastor. Gẹgẹ wa gha nọ. Emwi ne ọ sunu vbe owa na. My van. My van. Pastor, my van. Gẹgẹ, gẹgẹ wa gha nọ wa. Mata. Eno ya sunu. Wẹ khian, ah ah, u vbe dede gbe. U vbe dede. Ẹhẹn. Emwi ne ọ rre mọ ọdun na, ọre ọ wu wẹ. La, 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 la. Osa rhie nuẹn. I te wẹ ruẹn, but Osa ma rhie ni. Ọse, eh? Ọse ima nọ. Emwi ma fo sha. Ọ wẹ bread na mu ke do rre ghe ọ fo ni. Ọ ghi ye gha vbe yo, ọ vbe do vbe mu gie ima. Ẹ wo, ọ ghi ku ikhian dẹ ne ima na. Ọ ru gbe. De emwi kherhe. Ya wẹ ne iyọ na ya ziẹn egbe, a rhie egbe ziẹn egbe. Mẹmẹ, mẹmẹ, iye, emwi ọkpa rrọọ ne okhuo na ma tama mwẹ. Iye, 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 I ghi sẹtin ziọ na. U mwẹ khama wẹ. Ke na hae. A wa, I ghi ziọ, iye. Ke na hae. I wẹ na, emwi a fi ra, I wẹ ne ọ gha kpe ẹdẹdẹgbe. Owa ovbi ẹre, ne a ya, ujakun mwẹ a kpẹ ẹkin ne otọ. A i wẹ ọkpa jọ. A gha bọ mẹ obọ tie, obọ tie. Imade, Imade, I wẹ ne a bọ mẹ. Vbene I kha, erriọ khian ye, erriọ khian ye, erriọ ta nẹ. Imade, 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 kẹna. U miẹn ọdọ ne ọ rhie nu, wẹ ọ ma sẹ, mẹ ne mwẹ yeye. Kẹna, Imade. I wu werriegbe miẹn ne ọ khian rhie nuẹn. Ọdafẹn ruẹ ni ne uwẹ ya yan, ne ọ rhie igho ne ọ wẹ ọ ma sẹ ni, kẹna. Okpia iwinna ne ọ khua ni ma dee ne ọ na winna na, wa wẹ na winna ni. Okpẹ iwinna ni, a khian khu ẹvbo. Gede ne na ghi kpa na ma dee, ọkpa khian gha ye unu gbe ẹkpo erha gbe ẹkpo ogho khian. Ọkpa khian gha sẹ ẹko ke emọ ni khian. Emianmwẹ ne ẹmwẹ ukhunmwu, ọ khian khun. Owiẹ gha rre, ọ gha ma. Avan gha rre, ọ gha ma. Asọn gha rre, ọ ghi tua. Erriọ khian ye Imade. A khian lo ọghe ohẹn lo ọghogho ya khian. Obọ wẹ. A khian miẹn vbọ. Obọ wẹ. A khian ya bọ miẹn obọ wẹ vbọ. Wa bẹghe. You dey ready? Bread na ma tẹnu wa. Ọmọ yẹ ko e. But iran na, that was the fuel. Awa kian. Awa kian. Iran na. Wẹ la wo wo ima ọnọ vbe ọnọkpa wu yọ vbe obọ. Sẹ na. Ima ne sẹ dia wa nọkpa gha rre vbe obọ. Erriọ wa nọ. Akpawẹ Osanobua wẹ inu wẹ ghẹ na ya Osanobua. Emu gba mẹ, ọdọ ma wu mwẹ. Rhunmwuda ni ekhọe hia fẹfẹfẹ, iya ya bia. Iya bia nẹ. Sokpan, iran kevbe na kpa, iran ya gbe ka nọ sẹ mwẹ sẹ. Hey! Wa hu, wa tiji. Iye gẹ ma se dẹ. Awa gbe ma hu ya. Dọmọsa, dọmọsa. A miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin ru. Wa ma bẹghe. Ena eni wa sọn. Ne ọ si ọlọghọmwa na ye uwẹ egbe. Osanobua do zọ vbe yọ. Ke na gba, I miẹn ẹbọ khian miẹn. Jesu Kristi, a kan ẹmwẹ amumu. Rhunmwuda wẹ kevbe imẹ. Ọ na wẹ ọkpo ọlọghọmwa fo. Vbene okhuo na ta ẹkpa ghe ọvbokhan wẹ, ọ ke ka wẹ ne a ya biẹ iran. Jesu ke wu, ọ na tama Baba, ọ wẹ, Baba, ya biẹ iran, rhunmwuda iran ma emwi ne iran ru. Ọ yin ya biẹ iran, rhunmwuda igbinna na, Jesu Kristi ọ gbinna igbinna na nẹ. Deba kpa emianmwẹ ne u mwẹ, rhunmwuda Jesu Kristi wu ye obọ wẹ nẹ. Ọ wẹ emianmwẹ fo, eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Emianmwẹ ne ọ rre ẹdagbọn wẹ Baba, ma fue ya wa. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Ke na gba imiẹnfan afiangbe vbe ẹdagbọn wẹ. Riba laba sanda laba baba ba. Ribo sanda laba baba baba. Ma sanda laba baba. Rilabo sanda laba. Emianmwẹ na, ọ fo nẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Yes. Baba. Yes. Hey!